Shabbat Shalom. Shalom Aleichem. Today is January 27, 2024. At atong parasha yana, Parashat Beshalach. So, ang aton na parasha last week, nagtatapos paglakatunan mga Israelites ti kadtohang boundaryhan Egypt. So, no question asked. Ang mga Israelites yana libre na or free na. Naglalakaton hara, nagmarch hara ti pakadtuha disyerto. Ngan gimpapaligiran harahan mga anani hakavod or the pillars of cloud or nga nagsisimbolohan presensyan Ginoo. Ini nga mga kuan, mga clouds or mga kadampugan. And gipapalibutan ni nera ngan giprotektahan nera han mapingit na sira kan disyerto patihan kapaso. Han atubangan nera ini nga mga dampog puro may ninerahin bagahin pilar or pundasyon bagayan kolom hit balay pilar nga nagtitipakad to tika nga abos tipakad to ha kalangitan ngan ini nga mga dampog asya ni ang nagpapakita or nagtutugwayan mga Israelites kung hain hara mapakadto. So kung hain nagtitipakadto ini nga dampog, ini nga pillar of cloud, ini mga Israelites irenigin susundan. Ang mga Israelites matindi, nakaka-amaze sira. Imagine na ang pag kami ada hirayo long trip ngan waray may nagpapakiana kung tipakain kita. Kumbaga matindi mga Israelites kay bisan kuan hirayo tira kakadtuan waray man lang nagpapakiana kung hain tagkakadtuan ano ka kuan ano mga pera ka oras at kukuang kakailangan naton para makabot kita at kakadtuan. Hirani na ba kita? Ngan, ano ta kakaunon? Ngan iimnon nga to disyerto. Siyempre, di ba, ang last nga parasya, ang parasya nga, ang naglalaksin na hera, warahira magpreparein mga pagkaon nga darad o malibanan mga unleavened na mga bread. So siya to na hinabuan, no? So ang mga Israelites nasunod lahera kung hain niragin tutugwayhan mga pillars of cloud kung di na siya init nagsisimbolo it presensya it Ginoo. So kung hain ang cloud pagkadto asya niragin susundan. So imagine nala waray mga pakian nga kukuanan mga Israelites han 3 ka milyon nga mga kuan magralakat in nga mga travelers nga mga Israelites di ka nga Egypt kay may danera complete imuna means pagtapod pagsarigit Ginoo faith and trust imuna and bitakon imuna faith trust bitakon trust kan Hashem aton Ginoo bisan niya na ang Ginoo aton ang Ginoo aton mare-remember bisan yan na ang Ginoo na
nahihinomduman ang grabe kaupay nga pagsarig ngan pagtapod nga ginhatag han mga tulo ka milyones nga mga maglalakaton o mga travelers na mga Israelites han Bene Israel or sons of Israel kan Hashem nga atong Ginoo. Pillar of fire. Bisan nila naglalakaton han kagabihon, ang Ginoo nagpapadarahin iba nga pilar hin dampog. Hagabi adto nga pillar of dampog or bagan poste in dampog naglalaga, flaming, naglalaga haya sugading kalayo nga aniya laga at ipakadto langit. Kung nakita ka posporo, ipapalaga ka nga nit posporo, itlaga tipa igbaw dire tipa ubos bisan din ka kumain bisan katot kun kaya nung nga tipakadto daw ko nung langit permanente it kalayo kay nasa rin ko no it home hit kalayo at bulan asya to nga permite pa kadto langit according to Kabbalah hidden but asya ito. So adto nga kuan pustehin dampog kuan bagang kalayo nga nagliliyab nga nagtitipakat tuya igbaw ngan ang masirom nga disyerto nga era ginlalaktan nagiging malamarag ngan ang bugos nga nasyon ang Bene Israel or sons of Israel naglalakaton nira nga malamrag intense light of a fairy pillar malamrag anira ginaagi an agi hini nga pillar of cloud flaming naglalaga nagliliyab sunalamrag so an pillar of ang pustihan dampog nga nagliliyab naglalaga inin aniya ginaagian na may mga halas nga mga makamaratay mga halas nga mga scorpion siyempre scorpion dalasan na tungod siya to basta ninaagian han pillar of cloud namamatay nga makapakuan nga diri makukuha madiskrasya ang mga Israelites nga nasunodhan kalayo. So, ang Ginoo karuyag nga an era paglalakaton maging madali nga diri gud makuri. Sanglit an postehan dampog nga irang susundan ginpapatag ang mga hills ang mga gugtiay nga bukid ginpapatag tas kung may da naman nga hilarom na tipahilarom nga kuan nga agian nga bagan may mga buho gin kukang gihapin bang gin pipilingan so nara ginaagian hadisyerto patag kay kung maram ka mo it kinaiyahit disyerto kuan ito niya baga ito niya kuan ups and down may dati paigbat dakuan nga kuan mountain in baras tapos tigda may itipaubos asya ito may daminsan nga kuan sand surfing board kay may da mga parting hitasin duro tas pwede ka mag-surf paubos so imbes na magsusurf kahit waves it dagat magsusurf ka gamit it sand kaloyan Ginoo naka-experience na ako ng sand surfing so exciting thrilling pero delikado kay nga katapusan nga pag kung ka na ka na hit kuan pinaka katapusan nit kuan it foot hit na sand mountain of sand siyempre kuan ang momentum
adalaga pa mo sanglit may nabuhay mo kung waray diri taman balance ang paghimo ni magro-roll over ka. So may ibig sabihin may continuation and force. So anim lawas buwan magro-rolling hasta mag-stop. So asya ni Yosef nganhi Paro. Hebrew English Parao pero Hebrew Paro. Asya net pronunciation na Hebrew Paro. Yosef nganhi Paro. Ini nga gibabasa kon nga niya. Basta nagkukan ako may dako ngukuan bagan headings siningit aking babasa. So, kon na hiya. Ini nga libro nga gibabasa ngayon kanan ko ni Yafa Family Edition. Illustrated retelling of the Chumash or the printed Torah with Midrash. And Midrash siya ni kuan commentary han mga sages about han Chumash. Asya ni ang nagkuan niya Rabbi Nachman Zakon. Inyagin ko kan may din mga pictures sa mga illustration. So gin-illustrate niya ni Toba Katz. So asya ni. So ang bumayan mga Israelite ha Ehipto, Paro, iya ni ginescort niya ang mga mga Israelites tipagawasan Ehipto. Ngan Moshe iya gindaraan kabaong ni Yosef. So siya na ni the long way ang herayong nga agian. Kung karuyag nimo kumadtuha kung karuyag nimo lumakat tikang nga New York tipakadto Miami, diri ka mag-drive tipakadto ha west tipakadto Chicago nga to kanalawat ha southeast to Miami. Kailangan magdadrive ka south along the Atlantic Ocean. Kaya siya dot direkta nga ruta nga maka-diretso ka ngadto ha itimugin kakatuan nga lugar. So an mga Israelites lumakatayip to tipakadto hira ha Eretz Israel. Eretz means land of Israel. Yan na ang pinakahaligot nga agian tipakadto or shortcut tika nga Ehipto tipakadto ha katunaan ni Israel or Eretz Israel or land of Israel. Ang pinakahaligot kung maglalakaton hera in a straight path hatadong na linya. So in mahinabo makakuha nira ano ka pa ito nira babagisan nira it land of Israel tipakadto Egypt tikang ha Egypt pato land of Israel kung na straight line ito niya tatabason niya pati it coasted Mediterranean Sea. So but imbes nga sugadet mahinabo ito nga duro-diretso tira paglalakaton ang Ginoo ginyak na nira nga makatwira disyerto. Ibig sabihin hirayo inin. Kumbaga imbes nga shortcut ang ginhimong Ginoo long cut, tinatawag na long cut. Ibig sabihin na napahilaban era lugod lalakaton. Kaya no by the way may fascinating facts kita ang mga postihan mga dampog ng kalayo asya nit simbolo han presensyang Ginoo.
Ni ano nga ang Ginoo, presensya ang Ginoo mismo ang nag-uupod or nagtutugwayhan mga han bini Israel or the people of Israel or the sons of Israel. Kay ano? Ang baton kay agikan Abraham Abino, our father. Abraham Abino, our father or our forefather. Pinaagi kan Abraham nga rikuhanon nga tawo nga may damo nga mga servants, hiya mismo ang nag-escort ang iya tulo nga mga bisita han katapos han iya mga bisita pangaon ngadton iya tent. Ini nga mga namimisita nga mga bisita, tuloy ning anghel. Ngan maram kitang ngayon, ngayit mga anghel, kaya maging kung ano hira. Kaya nira maging pormay tao, hayop. So, ang pagbisitahan mga tulong anghel kan Abraham, bagayarahin tao. Ngan gin katapos nira pangaon, kay makatuman at tuyara kuan, suduman gumura. So, ginubdan ni Abraham, gintugwayan. Ang tawag ito? Ano to? Gintugwayan or may din tawag ng kuan. Basta, gineskortan. Ini nga mga kuan namimisita na mga anghel kan Abraham may dara nga maupay nga news or balita or mensahe nga hiya pati ang iya asawa nga Sara magkakamay-ada anak na lalaki in the next year. Ngan para tambalon ni Abraham para han sakit han iya Brit ang pagturo ha iya. 99 years old nagpaturo si Abraham. 99 years old lagas na hindoro si Abraham nagpaturi. Ang Ginoo ang nagyakan, Abraham mo ray question kung ano niya ng Ginoo iyagin ginsunod. May ko nakukuha nga bagan may parallelism ba kay Abraham na pulo nga testa niya iya successfully na pagtagumpayan iya napulo nga gin try hiya ang Ginoo tas napulo gyapya naging na kuan niyaan kuan test ang Ginoo napasar niya sanglit ang Ginoo mismo ang nagtestigo nga kay kuan Abraham may paghadlok kit Ginoo ngan asya niyan naging rason gihap kay no gin hatag niya an kuan land of Canaan para mga offspring tas an magiging anak daw kuno mga offspring kuno ni Abraham sugod kadamuhit hit bituon ha langit patihin kadamuhin baras ha gilid dagat baybayon. Pero iparao napulo nga kuan maka or plug napulo yagin test ang Ginoo nga napulo gyapya nag-failed kay kun waray pa hiya nagngaron bulig kan Moshe mamamatay gyapya kay firstborn gyap kuan Paro so napulo gyap asya differentiate righteous ngayon rasya wicked nga tawo. So siya, tunay na bo. So, ngan lumakat na mga namimisita ng mga anghel kan Abraham, iya naging eskortan. Yan na, anong reward? Hashem mismo nag-eskortan kan Abraham mga kapuapuhan han ira pagbaya ha Mitzrayim or Ehipto.
So instead, di ba, Hashem, ginyak na ng mga Israelites or bini Israel or children of Israel nga ano ka pa iton nga kumato disyerto nga asya ito masirayo nga agente pagatuhal Eretz Israel kay ano para bato nito na pakiana kailangan niyo masabtan kung ano na hinabo han mga pira-pira nga mga Israelites nga bumaya ha Ehipto beforehand Yetziat Mitzrayim or ha English Exodus pagbayahan children of Israel hanera slavery ha Egypt escape hiyignon usang lalaki tikang han Shevet Ephraim or tribo ni Ephraim. Kung aton babalikon, may napulong nga anak na lalaki hi Israel or hi Jacob. Ngan may usan niya nga anak na babayi nga hi Dina. So hi Ephraim ngayon hi Ephraim anak ni Yosef. Duhan anak ni Yosef, hi Ephraim ngan hi Menashe. Pero ang mga matay na Jacob gimblessin niya nga bagan magiging kaikwalaan iba nga anak niya ang tribe ni Ephraim ngan hi Menashe, which is iya iton apo kaysa di ba may daniya mga 12 anak na lalaki. So ang duha nga iya po bagan naging kaikwala. So inihiyig no sang lalaki tikang han tribo ni Ephraim. "30 years before lumakat ang mga Israelites sa Egypt, iyaging kumbinsi ang ibang iya mga katribo, tribe of Ephraim, nga asya daw kunod to an time para bumayahan Mitzrayim or ha Egypt. Pero unfortunately sa Ethiopia. So nainabo hiya kaupudan iya mga thousands nga mga followers nga umupo da iya pag iskapote ka nga Egypt. So nira na hinabo katapos nira pagbaya Egypt may dala usang nga place nga karayag na nakadtuan an Eretz Israel o land of Israel nga gimpromise ang Ginoo kan Abraham para yatagan niya mga offspring nga daan Bene Israel. So nilagyan buhat eragin anera pagkuan paglakan sa bata isa eragin kuan mismo an shortcut. So they traveled along the Mediterranean coast. Trahedya agi daw may trahedya nga umabot. Anera on the way habang hira nagalakon ti pagkadto Eretz Israel ini nga mga Israelites gin-atake ngan natanan hira gimpatay nga anera mga patay nga lawas nabayaan nga waray ka lubong. So anera mga lawas nakatulahan mga tuna nagpakakuan yung pamatay hira. Yan umabot na talaga ang tsempuhan paglakat sa Egypt. Kaya ang Ginoo na mismo nagkuan diba ang 10 plagues, ang 10 nga makat. So ang mga Israelites were finally free. Libre na hira. Kay paraw na talaga nyo makan nga kalakat kamo.
So kung eragin sunda ng pinakahiraning agian te pakatwerit sa Israel, era makikitanan mga bukog han mga patay na lawas nga nagkaagnas han tribo ni Ephraim, ang tribe of Ephraim nga nakakuan scattered mga agyan. Nganit mahinabo damo nga mga Israelites at magkakahadlok ngan bangit iba maing magkuan nga magdalagan ti pabalik ti pakadto Egypt. Kung asot mahinabo mas nga ano mga patay nga lawas at mga bukog ni kuan tribo ni Ephraim kakakalat man nito agyan. So mati pabalik hera kaya bagan mawawara herahin kuan mga magpapanik hera ngan ano ka pa ito magkakahadlok mawawara hera confidence. So asyeto ang Ginoo tugwen hera in a long way, there shortcut in a long way para dire nira magian an kuan mga patay nga mga lawas nga mga bukog han tribo ni Ephraim. Ani ba nga mga rasones? Damon mga rasones kaya ang Ginoo gindaraan mga Bini Israel or children of Israel in a long way, waraya shortcut. May da iba nga ini asyan mga kuan pipira-pira nga mga rasones. An usa Hashem karuyag nga dadon hera Har Sinai. Har means mountain in Hebrew. Karuyag ang Ginoo nga dadon hera nga to Har Sinai o Mount Sinai para ihatag ang Torah nga ato may disyerto. Nang kung maghirang nga tuliwat pinakaligot nga ruta or shortcut, may hinabo nga bang damo nga mga tao it mag-atake era. So it may hinabuan mga Israelites bay magkahadlok nang bumalik Ehipto. Sanglit it may hinabo gindarang Ginoo tugwen hera in a long way. Sanglit kung mahinabo man ito mas makuri bumilta ti pakadto Egypt kung di ba shortcut kung ti pakadto pala di pala may hera ti pakadto Eretz Israel tas ginatake heran mga tao siyempre di ba magdadadlagan ti pabalik kay herani man la. Pero kung inera gininagyan na nakaherayo na hera kay ilungwe matira ginaagian, so kung may atakyon man hera di lang pero mabalik kundi maato hera. So siya may nabu. So siya na to anera trip, anera journey, nagpapadayon. Haadlaw anera pagbaya Ehipto, hani ka 15 Nisan, ansyahan nga adlaw ang Pesak. So nagtigeng hira, they went from Ramses, lugarin niya Egypt, tay pakadtuha Sukot. And next day, nag-travel hira, tika nga Sukot do Isam. Onda, katulok adlaw, nagamiada big fight broke out. So ano siya ni mga fascinating facts. Ang mga bukog han mga Israelites nga nagkamatay tika nga era pagbaya Egypt. Ginistorya nato ni ang tribe of Ephraim nga bumaya Egypt 35 years before yan nga tinuod na nga Exodus. Kumbaga na mali niya calculation. So
Anay na buhaira, di ba nagkamagtay siya na ang tribe of Ephraim kay ginatake ra ang mga tawo. So anira mga lawas, mga bukog nagkakaagnas nga nakaspread ha field kung diin scattered. Ini nga mga bukog na buhi ni otro many years later pera kayo sa naglabay na buhi nira otro ginsumat inihan propesiya kan Nabi Yehezkel. Nabi ngayon na siya do Hebrew word prophet. So siya ito kita niya nga ang mga nagkaagnas ngayon nga kuan an Shebat Ephraim nagkabubuhi gimbuyan Ginoo. Ang Torah nagyayakan ngan mga Israelites nga bumaya sa Egypt Hamushim. Ibig sabihin nagkuan hira armado hira yumias na after makakita nira handa mo nga milagro nga ginhimo ang Ginoo ha era kaya ano nga kailangan nira magdarapahin mga armas dire ba hira protektahan nit Ginoo pinagihini aton mababaruan nga dirila kita aton mahebaruan nga dirila kita dapat tumapo dit milagro ngan malingkod la bugos nga adlaw ngan mayakan nga it Ginoo na bahala para maghimon milagro para salbarong kita. May baruan naton na kailangan naton buhaton it mga bagay para mag-succeed bisan waray mga milagro. Para ito sang pag-test, maintindihan naton nga para protektahan at kalugaringon kailangan naton magsulutin example kung nagdadrive kita sul kita in helmet kung nagmo-motorcycle kita tapos kung diri mo pwede tinaabat masakit at lawas makato kita hit mga kamag-araman nga mga doktor. Pero ato nga duha nagaandam kita nagin-prevent naton mangyayari para aton ngan sugad hiton maaram kita nga kung magikaupay kita or na salbar kita it mga doktor natanan ito nga panghinabo kanang Ginoo iton mga kanang Ginoo ito mga pamamalakad iya iton mga binuhatan kaya nga niya kalibutan waray tinatawag na coincidence o nasi nga ay na-timing ay nagkataon lang ay na-timing grabe na timing kaswerte na timing good direct waray sugad iton kay kalibutan diri random di ka matuda kung diri random at kalibutan sige daw try daw kung matod kahit mga siyentista nga may mga Big Bang theory daw nga may random explosion daw nga asya na tinikahan ng buhos niya kalibutan sige daw pagkuhanin drum nga wari sulod yung tubig tapos pag million pag drum 1 million bisan pera ka damdamuan nga pag drum itim kamot ngan pag expect nga may da magkakamay adahin lapis bisan lapis nga waray eraser kung
pag abre ni met takupit balde, uy, pwede man nga ni kuan nga nahimo nga kuan lapis. Bisan waray kuan, bisan waray eraser or bisan waray an lead an itom nga ginpasusuat, bisan lang kahoy nga lapis kung makahimo ka. Dapakitan nga ni haton nga waray random nga ni kalibutan, waray coincident, waray nga nagkataon la, waray sugriton. A Judaism, it kanan kuan religion it kanang Ginoo, tinuod nga religion it Ginoo. Waray iton concept na nagkataon lang or coincident, waray sugriton na tanan nga nahihinabuha aton, na tanan nakakuan batay kung anot karuyagit Ginoo, dire nga nagkataon lang, dire tuntod. So balik ha trabaho, Hiparo iya gimpadaran iya mga opisyal para sundanan mga Israelites ngang kitaon kung anot may hinabuhay ra hakatapusan hitulo ka adlaw. Yan na ini nga mga opisyal nakitaan ang mga opisyal nga ang mga Israelites after 3 days di rin nabalik na ha Egypt. Kay kung maram kitahan ikawalong makas, before ikawalong makas nga dahan para syatbo kuan ang ginkukuan lahan ano ka pa ito, ang ginyayakan lahan nira ni Moshe nga ni Aaron nga makatulera for 3 days sa desyerto para mag-worship, mag-offer ang Ginoo kana Shem. Dadalunggap nira at era mga natanan na mga bin Israel, children of Israel, pati nira mga alagang hayop. Pero after 3 days, waray magkabalikan mga children of Israel o bin Israel. So nira sarit kang Paro, waray nasunod. So nangalasan mga opisyal han mga nagsisinunodan mga Israelites han mga nga opisyal ni Parao, nangalasira era ginyak na ng mga Israelites nga ano pati yung ginuhulat ihinulat tulo na kaadlaw nag-request kamo Parao nga kuang kamo tugutan kamo nga magserbisyo ka na Shem for 3 days. Tapos ng 3 days kabalik na kamo. Asya niya ka ng mga opisyal ni Paro han bini Israel. Ato na, aragway na. Yan na, bumato ng mga Israelites nga ating ginyayakan. Han gabi, han ikanapulong zero tang Ginoo or 10 plug, an ikanapulong plug. An Hiparo mismo, an naglalakaton ng mga neighborhoods ngan iya gin-announce nga libre na kami, we are free. Ngan wariya ngan di na kami mabalik. Never. So siya to na hinabo, may da ko nga gugrumok nga na hinabo. Pero nga mga Egyptian na nagkamatay. Nganan iba haros butay na lagod nga anera nga naka-escape. Ibusay lara mamatay pero naka-escape lagi pera. Ibusay gudla. Yan na
Ang iba nga nag-survive nga nakabalik ka Egypt, gen report nira na hinabukan Paro. Ngan may da kuan nga surprising nga nahinabu ang ginsumat nira kang Paro na hinabu. Freedom Valley. Tubtob yan na ang mga Israelites naglalakaton ti paherayo ti kang ha Egypt or Ehipto. Yan na Himoshe ginsugo niya hiranga kuan nga ano ka pa ito magtipabalik gumbaga lumiko hira yan na nakita ng mga Israelites nga kuno tipapalag naman kita ha Ehipto kay nag-travel harati kang ha Isam to Pi Hakerot kuanin niya syudad nga hirani ha Egyptian border ngan ngaranan nini nga Pisom usa ituhan mga syudadhan Egyptian nga nagforsahan mga Israelites nga mga oripon nga himuon. Kumbaga iton nga syudad nahimo ito pinaghan forced labor nga ginhimon mga Egyptian han mga Israelites nira nga mga slaves. Tapos nagkuanhira nagkampo hara ngadtuhan usa nga dako nga bato nga idol nga gintatawag na Baal Tsefon. Kumbaga hirani nga dako nga bato ngin kuan Diyos-diyosan ng mga Egypt nga ngaranan nga Baal Tsefon. Usa pa nga pagkakataon usa pa nga chance kay ano ang Ginoo gindaraan mga Israelites ti pabalik ha Ehipto ngang kay ano nga an Baal Tsefon waray karuba han ikanapulo nga sirot or ikanapulo nga plugs di ba kumainom duman niyo ang mga mga iron na mga idols nagmelt bagan ice cream nga natunaw ha mapapasarakan adlaw nagmelt katapos ang mga idols nga mga rebulto nga mga rebultong mga kahoy naratin bagan nagkadudunot kay ano ini nga dako nga idols nga gingangaran na Baal Tsefon waray man kasugad waray man ka karuba waray kung putaw man ini waray man magkatunaw kay adto parte ituhan planuhan Ginoo diri pahiya tapos han iyay muon nga sirot kang Paro patihan Ehipto yan ha di ba nga nangaron bulig ikuan ni Paro kan Moses kumbaga, yung tatagaan pa ang Ginoo hiparohin usang nga pagkakataon para pumili. Kaya di ba kung mainom duman nato ni kanapulo nga Paro hiparo pati niya mga opisyal pati ang mga opisyal tikang palasyo iraging biling kuan Mose nga ni Aaron tas nangarohiran kuan nagbighira. Kuan nga ipanalangin hirat Ginoo nga kuan isave hira. Kay Parao labi na Parao nga firstborn so yan na an Baal Tsefon ano sa nga dako nga stone bato nga Diyos-diyosan mga kuan Egyptian may dapat nasalin na usa di ba nagkatutunaw na an iba nagkadudunot
Ang mga rebulto nga mga kahoy nagkadudunot. Sumida pa na salin na usa, ang Baal Tsipon. Yan na, asya to nga nagtipa balik gindarahang ginowan mga Israelis, di ba nakaherayaw na hera. Tapos, yan na, dadara na luwat ang ginowan mga Israelis, di pa balik nga to Egypt. Dito era nagkampuhan, usang nga syudad nga, ang mga Israelites mismo ang naghimo, pinagan era kapoy ng goal, kaya gimpira sa manera, ang mga Egyptian nga forced labor ba nga imunad to nga syudad. So once again Paro tatagaan na lawat ang Ginoo one last chance para pumili hit maupay ngan hit maraot. Yan na tatagaan hit Ginoo Paro hiton nga kuan choice. Asya ang Ginoo waray niya rubon waray niya rubaa an kuan adto nga Dios-Diosan nga Baal Tsipon. Suhan pakabatin ni Paro nga mga Israelites aadtuhira niya Baal Tsipon nga kuan nga syudad ha kuan syudad ha Pisom. So, out mahinabo. Iisipon ba ni Parao, di ba kay nabatian ni Parao nga ang mga Israelis nagkakampungan adto ha Baal Tsipon, an hirani ha Baal Tsipon, ha syudad hit Pisom. Usa nga mga syudad nga nahimo pinagahan kapoy nga gulan mga Israelites kay forced labor man adto nga gimbuhatan mga Egyptian. So, ano kaya't maiisip ni Parao? May isip kaya niya nga ang iya Dios-Diosan nga Baal Tsipon mas makapangyarihan kaysa han tinuod na Ginoo kan Hashem. Mahihibaruan ba niya ni lesson na hinabuhay iya ang napuro nga sirot ang 10 plagues of Egypt nga at Ginoo pinakamakapangyarihan habugos nga kalibutan. Or magpapadayon niya pagtuo hit iya mga ribulto. So ano't mahinabo? Papasagdan ba niya nga ang mga Israelites maging libre? Or titistingan na lawat niya nga himuon nga mga uripon hera? Now is my chance. Agidaw. Parao naisip niya about han sumat han news. Naisip niya nga mas makapangyarihan na niya rebulto nga Baal Tsipon kaysa Ginoo. Naisip niya nga asya waray makahirayuan mga kuan ang mga Israelites ngan waray ra nagtipabalik hera Egypt kay gimpug ngan hera han iya rebulto nga Ginoo nga Baal Tsipon. Naisip niya nga kidaw asya nitak pagkakataon na liwat para mga Israelites akong pabalikon ha Egypt. Yan na Paro iya ginyak na niya mga minister sa niya mga ministeryo nga ano yung gimbuhat yung makaniya ano an atong ginbuhat kay ano nga aton gin palayas gimpalakat an aton mga uripon. Isipala ang mga kwarta nga aton makakarag
kung aton bubuhian an aton damo-damuan nga mga uripon nga gipapagtrabaho naton hinlibre papagtrabaho naton na waray bayad ngan at may nabut aton mga kuan mga kayamanan nga ginpan kuan ginpan huramhan mga kuan ginpan huram nira kaupunan mga Israelites nga kung aton mahinumduman 90 donkey kumbaga 90 daw kuno nga donkey nga may mga karga hinda mo nga kuan nga load kuan bulawan nga pilak gold and silver ano papasagdan lang nato nira nga lumakat bumatonan mga servants ni Paro yumakan nira nga dire tinuod tama ka kailangan nato nira pabalikon yan na agihan ira greed an ira pagiging gahaman nakalimtad na niran sa piring na era na hinabon haira han gimbuhat ang Ginoo nga napulo nga sirot or plug nakalimtan na nera sa piring yan na agyan nera pagkagahaman nakalimtan na nera lesson han 10 plugs so gadi tutorial na dit tao asya ito paralelism asya nyayakan ko nga ito ra dito ni storybook lessons for all time nga ni diri yan na luluma kay kay may paralelism kay ang tao dati asya lagapit tao yan na kung may mga tao dati nga gahaman may gahaman lagap yan na kung may mga tao nga arrogante dati may tao nga arrogante lagap yan na sanglit na tanan na istorya hit itora magtutut doon na aton hit mga kuan grabe kaupay nga mga moral lesson nga magahatag aton hin mga guide para mabuhin tama so kita na wala na hinabu kanda para upatin iya mga servant imbis nga makuan nga ayaw na natin ito nara pabalikan nga ni kay di kita magkukuan ka pa iton di kita ihibaro di kita magmamatong kuan ang lesson nga ginhatag atong Ginoo na pulo nga sirot nagsapre kitang duro damo nagkamagtaya aton nakita iton mahala na lahat na era kuan pero aginira kagahaman nan era karikuhan ang mga ginhuram nga mga kuan mga gold nga silver patihan mga maupay nga mga panapton patihan kwarta daw nga makakarag nga kwarta nga makakarag kay siyempre ang mga siyempre ang mga Egyptian hindi rin man hira nabayad ang mga Israelites kay era man ito mga oripon so kung yan magpapatrabaho otro may bayad na so nanghihinayang hira hit kwarta nga makakarag daw so ang hinaya kan mga servant tama ka Paro di rin nato nira papayagan nga kumuhan kailangan nato nira pabalikon asya ito na hinabo take what you want kuha at iyo kailangan pero ang mga sundalo ni Paro han iya gin share an iya plano nga pabalikon ng mga Israelites di rin nila karuyag bumalikan Paro kay nahinumdum lagya pira kung gaano nga sapir nga nira na ranasan han napulo nga sirot or 10 plugs naadlo kira umato aginsan mga Israelites pero Paro maaram kung paano mapabaguhon itira kuan
utok ang mga sundalo. Yumakan hiya. Yumakan hiya nga. Yumakan hiya. Nga, usually, kung ano it na spoiled nga nakukuha at akon army, kung ano't nakukuha nga spoiled hit kwan ba, mga kung ano nakukuha, di ba, minsan may mga battle, tas kung ano't mga nagpapakuha mga kayamanan, mga taong nakukuha slave hit war, nasa nga parao, ginaang kong kula, ako lang misbit nakakinabang, pero yan na, natanan na iyo makakaptured, isi-share ko ha iyo. Imagine na la kung paano ka mo magiging riko. Imagine na la kung paano ano nga karikuhan it iyo madadara. Kaupunan mga Israelites nga iyo madadakpan. Imagine na 90 donkeys nga may karga hin mga gold nga hin silver. Yumakan hiya nga. Kung hino, it gusto, umupuda akon para ti pabalik ang mga Israelites, pwede niya kuwaon at bisan ano, nga iya gusto. Tikang itak karikuhan, tikang itak treasure. Iyan na naliwat, kitaan na gudit kuhan. Kung makikita nga ito na halos at bugos nga society hit Egypt, mga Greek gahaman. Kaya mga sundalo nga nadiri, andi nadiri na hira pag sunod kamparao, kay nahadlok na hiran mga Israelites, kay nahinumduman lagyap nira sapiring na nahinabuhan na pulo nga sirot ang Ginoo. Yan na, nagbago na lawatan nira, nagbago nira hununa. Nakalimtan nira kadlok. Ngan, umupo nira kan paro. Anay na bu, may dakuan. 200,000 nga foot soldiers. Naglalakat nga mga soldiers. 200,000. Ngan may 50,000 nga mga nagpakakabayo, nga mga sundalo. Ngan natanan nga mga chariots. Ito na mga chariots, may mga kwaniton, mga tais. Nga hagilid. Nga ready na para lanato ng mga Israelites. Tangke ngan mga chariots. Ang mga ancient days, hakaduhan nga panahon, ang mga chariots, suga dito niya nahit mga tangke, mga military tank. Makapangyarihan ito niya nga mga machine, hit mga gera. Kaupodhan dako, kadamu-damuan nga, sundalo, army. So, parao, nag-organize in 600 nga best horse-drawn chariots kabugusan ng Egypt. Mga magtindi ito nga mga chariot, kay it na mga chariot, it mga gilid ito, may mga kaliding ito nga kukuan, may mga kaliding ito nga kuan, na nakakuanit kabayo, tas gilid, may mga kuan, tais-tais nga, magiyang ka nga nito, mapatay ka. Ngan damo kagat na agian, kay imagine ha, masurupiton nga chariot nga tut damo-damon nga tao nagdidirigkit agidat nagkakaagian baka kay tut dapat magkakamagtay diretso tas kanat malaksit kabayo it kabayo dire na hadlokit kuan gera kaya siya tera gusto gatot gera sugad ka gutit utokit kabayo so siya ito. Yan ha, may pakianak kita nga kailangan pa to nun. Paano ang mga Egyptian nagkamayadahin mga kabayo katapusan na pulo nga sirot? Di ba kung na-imagine nagkamagtayan mga hayop, nagkauntugan, tapos
Plug of firstborn ang mga hayop gyap nga siya nga kuan nagkamagtay gyap. Pero ang makat diber or plug an epidemic nga di ba mga hayop nagkikinamagtay tapos kuan nagkakasakit sa nagkikinamagtay an kuan ngadto di ba naya ka ng Ginoo kung adto raha field pero kung ang mga kuan nga nakaton era balay di rin nagkakamagtay. Asya gapin na hinabuhan barad an kuan hailstorm nga an ice dago nga ice nung kakahudlog tika nga langit nga may uplod nga kalayo nga dambot nga para laton mga pila nakaton mga balay nga mga kuan nga mga hayop di rin namamatay. Kaya mga Egyptian nga nahadlokan Ginoo ira gindara anera mga hayop nga tunera sa kuban era balay. Ini nga mga Egyptian nga nahadlokit Ginoo dere talaga nira nga tinuod nga ini nga mga Egyptian nga naadlokit Ginoo dira talaga nira tinud nga naadlok nga Ginoo kaya an era mga kabayo nga era nga nasalbar ing katonera nera balay yan na irag ni panhatagan nira mga kabayo nga ton mga sundalo para lanato ng mga Israelites so mga salbahe gyapira. May dapaw sa nga maupay nga kuan ban makakruan nga kuan facts. Bisan ang distansya han Egyptian ng mga Israelites bisan dere gud hirayo ang distansya waray makakuanan kan Parao army makapaghataghin kuan harm han mga Israelites kay an cloud an poste han dampog asyan lumiwat nga tuha likod nga dan atuban mga Egyptian nagsiseparate han mga Israelites ngan mga Egyptian. So natanan na mga kuan buwan araw an araw nga gin papana nangangadtuhan cloud ang poste ang cloud nga nagdedepensa ngan waray damage isipan pa mga damage nga asya ito presence of God kahadlok ngan terror han gabi han ika 21st of Nisan han bulan ng Nisan nakita ng mga Israelites an mga sundalo nga mga Egyptian nga tipaka era ngan di relat makakuruan ang makaharadlok pa ito gimpasagdan nirang Ginoo nga ang makaradlok pa ito gimpasagdan ng Ginoo nga makitaan ng mga Israelites an angel han Egypt nga na nag-hover or flying over han army ibig sabihin han Egyptian army an era angel nga nakatuka era kung maram kita an ancient country 70 lang nga country ngan kada country may da nakakuan na iya nga in charge sa iya nga angel pero Israel waray angel nga naka-in charge kahit naka-in charge mismo Israel it Ginoo sanglit ang mga Egyptian an Egypt may naka-in charge sa iya nga angel kaupodhan era army yan na may dakadlok ngan terror hakampuhan mga Israelites nganan mga kag-anak mga tatay, nanay, na-look about an era kinabuhi, ngang kinabuhi an era mga anak. An mga tao
pipinangita, lilibot-libot, nagkuwang-kuwang ba, baka naglulok around ba, para pamilinghin lugar nga may iskapuhan. Trap. Yan na, an era kuan, agian te pakadto disyerto, may nabablockhin kuan, kuan wild. Kay may mga kuan nga to, mga wild animals na magpakaradlok. Ngan an era haatubangan han kuan agian nan mga Israelites, kuan na, dagat na. Tapos nga to era kuan, nga to era likod, nakadtuan mga Egyptian army nga tipakadtua era. Nga na-charge tipakadtua era. Di ra nara makakatugat ton gilid gihat paton side, kaya nga ton side ang desyerto, nakakaton may mga wild nga magpakaradlok nga animals. So kung kumadto baka magtaylaga pera. So trap pera. Wala na nara makakatuan. Hindi rin nagpera makakatakas. Kumbaga nakuha na rin atong corner. So, ada na rin ato bangit dagat, halikod nera, ang mga Egyptian na may gilid naman, atong ato wild, mga forest nga, damo tot mga animals, ng mga wild, dere ra pwede kumadto, mga kamagtay lagi pera. So, waray na nera dadalaganan. Pero may danera, usa, nga butang, nga, asya ng latera kaya himuon. Ngan ire to ginhimo. Ngan guess what? Ano nara ginhimo? Nagampuhirahan Ginoo. Nagampuhirahan Ginoo. Nagampuhirahan Ginoo. Mga Egyptian tikaran ni na nagtitikaran ni Nanduro an Egyptian army nga naglalanathan mga Israelites nagtitikaran ni Nanduro kay ano nga ang Ginoo ginyak na niya Moshe nga mag-stop hit pagpinan nga di kay ano sa mga baton sa baton, ang Ginoo ginyak na niya para munong pangadi kay ang mga Israelites nangadi na para nertag sa tagsa nga kalugaringon ang Ginoo ngan pinaagi ni mga pangadi liligtason ni rahit Ginoo. So ang pangadi ni Moshe para era, di rin na kailangan kay nangadinan mga Israelites para sa nagzanera. Sa pangabaton, Moshe nangangadi kuan. Ano ka pa ito hilaban niya pangadion. Yung makan ng Ginoo nga, di rin na yan na time para mga dihin ilawig nga pangadion. Time na yan na para gumios. Ngan iya ginyak na ni Moshe kung ano't kailangan buhaton para salbaron ang mga Israelites. The argument, an argumento. May mga Israelites nga naguliat kan Moshe nga diri pa ba sakto ang mga diri pa ba sakto ang mga lubnganan ngadto Egypt? Asya nera iyakan. Kay nga kukuha nimo kami tikang ha Egypt ngan para la din ni mamatay. Kaya pa nim kami sa salbaron tikang ha Egypt. Asya nera yakan kan kuan. Diri pa ba daw kuno saktuan mga lubnganan nga to Egypt nga kailangan mo pa ko kami kuwao na Egypt para lang ay mamatay nga niya disyerto. Asya niya kanan mga kuan ibang nga mga Israelites.
Ang mga Israelites nga kuan ang mga Israelites nagtikang pagkuan, pag debate ba, pag argue ha kuan kung ano't bubuhaton. Nagdidinebate nera kung ano tira bubuhaton. Yan na, dumaopera kan Moshe para maopera kan Moshe ngan irang niya kan nera mga opinion kung ano kailangan buhaton. Ani ba nayakan nga ani ba nga mga Israelites nayakan ka Moshe nga willing kami mamatay. Gabay na lang mamatay kami nga ni kaysa bumalik pa Egypt. Nasa nga ready kami nga kuman ano ka pa ito ni umambak nga tuha kuan dagat ngan malunod. Tapos bumaton kuan hi Moshe nga ayaw himuha ito. Kabara ka gasasalbarong kita't Ginoo. Ani baliwat nga mga Israelites nayakan kan Moshe nga ato atuhan na dito nga mga kalaban nga mga Egyptian army ato kita. Tapos ani baliwat nga mga Israelites tapos si Moshe bumaton na era nga it Ginoo it ato para aton. Tas ani baliwat ng mga Israelite ani rayakan nga surrender na la kita. Ngan balik kita kuan ha Egypt ngan nga maging uripon utro. Yumakan ni Moshe nga ay kabaraka kay asya katapusan nga kuan nga pagkakataon na makikita niyo it mga kuan Egyptians. Go. Meanwhile, kumbaga kuan habang nagkakakuruan mga bagay-bagay, ang mga Egyptian army nagtitikaran ni Hindoro. Yan na, hi Moshe nagtikang pangadi. Tapos, ang Ginoo ginyak na niya Moshe nga ginyak na niya Moshe nga yumakan hiya nga ano ti mo gin kikinuha na akon ano ti mo gin titinuo ka na akon crying out kay minsan pag pangangadi baka kahit minsan nangangadi kahin nagtutuok ba crying out bagan mo ti kang kabugugat kasing-kasing kaya crying out ta akon yaknit mga kuan, mga Israelites nga magkuan, mag go forward. Yung makaniya nga, igbawat yung kamot, nga tuha kuan, nga tuwit dagat, kay para iton matunga, ngan mga Israelites, para makadiretso tira paglalakaton, nga tuwit dryland hit dagat. So, asya ito yung buhat ni Moshe. Yak na niya mga tao nga, diretso la, nga tuwit dagat. To go or not to go. Ang mga Israelites nahadlok syempre. Dirilera nahadlok-hadlokan ng duro. Na isip nga, madiretso ti pakato dagat or dere. Matapod ka Moshe or matapod it era mata. Nga, ang nakikita ng era mata kung gaano ka violente kuan raging sea mga baludan mga dagat nga magkusog ha ira tubangan ngan very good madali nga desisyon usa ka tawo nga may bugos nga imuna or faith or pagtapod ang Ginoo. Waray tribo, diba, ro, nakukuhanin, 12 ka tribe, represented by 12 tribe. Waray bisan usang nga tribe nga gusto maunang ngadtuhan, tubig. Tigdala, nakita ng mga tao, nga may umambak nga, usang nga, tao. Han pakabati ito nga tao, hanya kan ni kuan hansugo ni Moshe nga dumaretsula
umambak ya diretso nga tuhan dagat. Nga may bugos niya nga pagtapod han Ginoo ngan kan Moshe. Nga oray na iya paligoy-ligoy, oray na iya magpakian ha. Pakabati niya nga yung makamanim ang Ginoo ka Moshe nga padiretso it mga kuan tawo nga tuha kuan dagat. Dasa sang ito Moshe ginyak na niyan mga tawo nga nayaan ng Ginoo diretso. Ano sang ani ba? Ikukulbanduro. Kukulba-kulbanduro na adlo ngan bisan usa nga tribe wala gusto mo nga ton tubig. Pero ano usa nga lalaki nga may niya bugos nga pagtapod or imunahang Ginoo, pakabati niyahan instruction ni kuan ni Moshe nga dumiretso nga ton kuan dagat ambak ya diretso. Ambak ya diretso. Wala na niya mga pakiana pa kung ano-ano. Aniya ngaran Hinakson ben Aminadab. Hiya anak hiya ni Aminadab. Asya ito nga Ben. Ben nga ibig sabihin son. Kung sumaring nga ni nga bat, daughter. Ang mga tao dati wari apelido. Anera ngaran kaupo na nera pinaka-apelido ang ngaran na nera tatay. Kung baga ako, Maro Ben Mario. San anak na lalaki ni Mario. Or kung baga aton, naman, basta so dito. So anak something, anak ni something. So asya to dati. Hinakson ben Aminadab. Anak hiya ni Aminadab. He was the Nasi. Ibig sabihin, hiya ang prinsipe han Shebet ni Yehuda. Tribe of Judah. Hiya ang prinsipe. Kung baga hiya ang leader. Prinsipehan tribe ni Yehuda. Niyang ngaran, Hinakson ben Aminadab. Kung may dani yung mga anak na mga lalaki nga bagong nga anak, pwede ka ngaran niyo Nakson. Para kuan ba nga? Kuan talaga ya, ano ka pa ito? Usayang mga hero ba? Nga may daniya complete nga imuna. Complete nga pagsaragit Ginoo. Yan ha, ang mga Israelites nga nakadang gilid ng dagat, irag ng tatanaw kung ano na hinabukan kuan. Kan Nakson. Kay nagtitikay rayo naman ni Nakson. Kay naglalakat man ni Nakson ano? Wala. Nagtitik yan ni Kahilad man. Siyempre, ang tobe, nagtitikay larom. Kay nagtitikakuan man it kuan. Marang ka man it dagat bagahiyahin downward ba. Kumbaga, barasit dagat bagahiyahin hagdanan nga tipaubos. So, habang nagtitika kuang ka, unhan, nagtitika ilarom liwat. So sa ito na hinabo, ang mga Israelites gintitinanaw Hinakson habang nagtitikay rayong atuyan dagat. Titikad tuhas na nga ang tubig, nagtitikad natin iya may hawak. Tapos, ang tubig, handagat, waray lagip katuto nga. Pero Hinakson, waray lagip humunong. Dumiretso lahiya, hasta ang tubig. Umabot na nga doon iya may kuwan, sugbong. Waray lagip milagro. Waray lagip katutungan tubig. Diretso na natin Nakson. Waray iya magpaalantad. Diretso lagip kay may niya lagi. Kuwan, bugos nga pagtapudhan. Ginoo. So diretso lahiya, hasta ang tubig. Umabot na nga doon iya may irong. Ngan kung lumagpas pa nga ni tubig nga dat iya irong, at may inabo, di rin na iya makakahinga, kay malulunod na iya. Kaya asya, kay tubig nga ni, lumagpas na nga ni tim irong, di ka na makakahinga. Kaya it tao, dudua, it pagi para makahinga. Gamit it baba, ngan hit irong. So kung nga baba, lumagpas it baba, okay la, kay may da pa irong. Pero kung lumagpas na nga nit irong,
di ka na makakahinga. Kahit yung garaw sa tim hininga, last nga exit nga entry hit kinabuhi tawad at may irong. Kahit Ginooan, gintaganan, ang Ginoo kinabuhi Adam, ginuyo pang Ginoo ang parten iya kalugaringon ngadtuhan nostrils ni Adam asya nagkamay adahin kinabuhi. Sanglit, itubig magbaw pa nga di nga dat irong, paray na, tudas na, di ka na makakahinga, malulunod ka na. Buti sana kung isda ka. Ay, wala problema, bisang bugos nga, kuhan nim lawas makundi ka, wala problema. Pero, ano ka pa ito? Waray, pagkatapos, ang hirani na, dumaratso lagapiya. Waray magpalantad. Ang pinakalas nga moment na hinabo. Oh, ano na hinabo? Guess what? Ang dagat nag-split. Natungaan dagat. Natungaan dagat. So imagine na. Kaya ano, naging umabot pa nga dan may irong. Kaya di natin masasabtan ni mo at yung pagtapod talaga, hit Ginoo, 100%. Kay, kumbaga, suicide ko dito, kumbaga, mo talaga ginre-resetin ka kinabuhi, mayayakan ka na nga, mo ginre-resetin bugos nga kinabuhi. Kung magpapadayong ka, tugtog may irong nemo, ipapakita ni mapadayong ka, bisa nires namin itim kinabuhi, kay barang ka nga, lumapos na tubig at may irong, di ka na makakahinga. So, maramit Ginoo nga, kumpleto talaga, kumpleto mo pagtapo da iya. Kung nga dalatim tuhod, maramit Ginoo nga di ka mamamatay, nga natim hawak, maramit Ginoo di ka mamamatay, nga natim sugbong, maramit Ginoo nga di ka mamamatay, nga natim baba, maramit Ginoo mamatay. Pero kung mga natim erong, maramit Ginoo nga, willing ka talaga resetem kinabuhi, may complete ka nga pagtapod, pagsarig, may daning complete nga imuna, hit Ginoo. So sa to na hinabo, natunga ang dagat. Oh, gano'n. Kaupay, ano kung nakadto ka ba, parati ka hit kuan, children of Israel, kung makakuro ang good, makaurupay ba? Makaurupay nga, hab nakikitan nga, na kuan natunga ang dagat. Tinatawag ni na Kriyat Yamsuf or the splitting of the sea. So, natanan nga mga Israelites nga nagtitinanaw kan Nakson, nakita nila anda ko nga milagro nga nahinabo. Ha? Mismo? Ato ba nga nanira mga mata? Nga ang mga tubig, handagat, natunga. Pagkatapos ang nahinabo, ang mga Egyptian nga nagahabol hera, nga karuyag nga dakpon hera, nga patayon hera. So, niragay yung buhat, ang mga Israelites, paspas! Di ba katong dagat? Kaya na nagkuhan man, nagmaraman ang dagat, kaya na split man, nagkamayadahin mga dry land. So, baga na yung mga tunan kuhan, ang ilaraman dagat. Imagine nala, kada ako itong milagro. So, naglaksira. Kaya may dinaniragian. Hala, laksira. Ngan, kung maaram lang kita, diri la usang nga kuan pagkatungahan kuan ang dagat 12 nga parte kumbaga 12 nga katunga ang dagat diri usa nga one big split diri 12 nga aragian kumbaga ang tubig ang dagat diri la natungahan half natungahiya 12 separate nga agian 12. Katapos, ang mga gilid ng dagatan, di ba, 12 nga, baga kuan, may mga pader. Ang tubig ang dagat, bagahin kuan na himo nga mga pader, nga bumagtik, ngan bawat kuan, bawat tribe, asya to nira ginaagian, bawat shebet or tribe, asya nira ginaagian, may danira kalugaringon na agian nga tuan dagat. 12. Na split ang dagat, 12 ka parte, para kada usa nga tribe may dahagian. So sa tunay na bu. So habang nagpaspasay nga naglalakat ang mga Israelites kay
hira na nanduruan mga Egyptian army, papatayon na hira, ng dadakpon. Ang mga kuan, ano ka pa ito? Ano yung raging lalaktan nga dahan mga sibi, di ba nagmaramaranan mga kuan ano? Ano laraman dagat? Diri mahulus. Diri mahulus nga kuan na nira na aagian namad nga dan ilaruman sibid. Instead, mamara-mara. Anira ginaagyan. Diri la mamara, mahusay hiya nga kamara. Kay baga niya kamara, baga hiyahin ginplantsa nga kuan tiles. Kung may danayo kuan tiles ito yung balay, flooring ito yung balay, baga hiyang tiles. Iniya ka porma. Ngan mahusay hiya. Nga tunigbaw, di ba gintong nga tunigbaw, may ida pa kuan nera, roof. Gini mo ang parang ginuan, hurupan era, igbawan era ginagian. Tapos, ang mga pader nga nagtutungahan dosi nga, kuan, katungahan dagat, nakikita nera, nakikita nera na katuhan kalingit, uy, ato man ni tribe ni kuan, uy, ato man tribe ni, ato man nera gihan. So, ang mga kuan, Israelites, nakikita nira mga sangkay, and era mga relatives, nga ato iba nga mga kuan, nga mga tribe, nakikita nira nga tuhan wolhan dagat. At ba? Tira may dadaragyan. Nga, kuan nira, safe nga, paglakaton nga tuhan dagat. Kay nato nga man ang dagat. Tapos, water foundations and fruit trees. Imagine nala nga ang mga Israelites naglalakaton nga dahan mamara nga dagat. Ngan an usa nga gutay nga bata nagtikang pagtuok. Naya kaniya nga mauhaw. So ano yan nanay nging kaptan laan wall pagkatapos pagkaptan niyan wall may dara nga matamis nga tubig. Pagkatapos, ano ulit ang pagkaon? Damo ang pagkaon. Kay habang ang mga Israelites naglalakatunhan tunnel nga ginhimo ang Ginoo, may mga fruit trees nga miraculously nga na kuan. Ano ka pa iton? Na nanubo nga tunira ginaagian nga damon mga fruit trees, may danganigap mga kuan, mga grass para han mga animals nga era mga upod. Kay di ba may mga upod era nga mga sheep, goat, donkey. So ang tunnel nga era ginaagian, dosing nga tunnel nga era ginihimuan. Ano ka pa ito? May nananubong mga grass, may mga fruit trees. So, right din na nagugutom. Manera pag-agihan dagat. Kasi siyempre, rayo ay gapit dagat. Imagine at dagat kung per ka kilometro. Manera ka gutom. Punishment. Bisan ang mga Israelites nakaiskapuhan kan paro kuan mga army. Di relaga pera kuan. Di relaga pera out of danger. Kay hiparao patihan iya chariots kuan paspasay. Nakakuan hira, konti pa katugap nga tuhan dry seabed. Kumbaga era gusto hinahabulan mga Israelites. Nakakuan hira, nakahabol kay paspasin mga kuan. Paspasin mga Egyptian, may danera nagpakakabayo hira, gamitan nila mga chariots nga may mga kaliding, may mga tusok-tusok nga ng gilid. Yan na. Asya na time para mga Egyptian para hira ipanish an era gimbuhat nga paghapil han mga anak na bago nga anak na lalaki han mga Israelites nga tuhan river han Nile. Yan na iparo kaupo na niya mga advisor.
Asya ang napili para patayon ang mga bagong anak na lalaki ng mga Israelites nga tuwang tubig. Kay naisip nila nga ang Ginoo dire kaya ipanish hira gamit it tubig. Kaya asya man ito iya promise kan Noah Hebrew nga dire na hiya magpapadarahin flood kalibutan. Sanglit gimpatay nila mga bagong anak na baby boy ang mga Israelites gamit ang tubig. Kaya nagpromise man ang Ginoo kan Noah nga dire na niya gugunawon at kalibutan pinaagi hinda ko nga baha. Pero nagsasayo pinduro ang mga Egyptian. Siyahan ang Ginoo nagsaad nga dire na niya babahaon itbugos nga kalibutan. Ikaduha, kumbaga, Ginoo pwede magbaha bawat bansa, pero ang Ginoo wala nag-sadang Ginoo nga dire na mabahahin entire world, kumbaga bugos nga earth tigda bumaha bugos. Pwede mo mamahit Pilipinas, Indonesia, kung hain pa man Thailand, kung hain pa man nga lugar pwede bumaha, pero bugos gud nga baha tinatawag na Great Mabul or Great Flood nga maabahat bugos nga earth tigda nagpromise at Ginoo na di na niya ito utrohon. Ani kaduha, imbes nga magdarahin pagbaha Egypt ang Ginoo, kay pwede man kuan niya lumuson ni at mga Egyptian baha. Kaya ang sadang Ginoo bugos ng kalibutan, dire na babawon bugos sa kalibutan. Wala magyakan nga dire wala na good bisan usa nga pagbaha ang mga nasyon. So ang gibuhat ang Ginoo, instead nga babahon niya at Egypt para lumsan, ano niya gimbuhat? Iya gindara mismo ang mga Egyptian tipakadtong tubig nga kung diin dito era magkakaklumos. Horses, chariots, and soldiers. So, ang Ginoo gindestroy ang kalaban ng mga Israelites, pinaagihin milagro. Makakruan nga milagro talaga. Kay an kan Parao army han pakakita nira nga nag-split ang dagat, waray hira bumilta. Kumbaga dapat hira bumilta na hira kay maram na nga nagkamiada natin milagro, dapat bumilta na hira. Pero imbes nga bumilta hira nga makarlo kita nakikita nga nag-split ang kuwan dagat, ano na lagod kayong buhat? Yan na lagod iragin sundan nga maram hira kung may nanira sa salim pa nga common sense. Saglit good man common sense, dire na tanan common, bisan naya kang nga common. May mga tao talaga nga agad karautan, waray na mga common sense. Imbis nga maram na hira, kita nagmilagruhan na lotera, protektahan ko dira at Ginoo kay gintagaan na paagi nga kada ko nga milagro nga paano ni himuon nga split dagat hilaro min durot dagat. Siyempre ayaw na yun katakat to kay kita nagudan ko ano ginkuha na hara salbar na lotera at Ginoo kita bayan kita pag sumunod kita magkalulumos kita, pero waray ano naging buhat lagod naglaksi pa hera nga kuan laksi pa nga sundan ang mga kuan ang mga Israelites. Katapos, di ba may dakwad, may pustihin ano ka pa ito, dampog. So ang mga dampog nga, 'di ba, nakakaagi ng mga Israelites ano. So pakakaagihan mga Israelites, katapusan nga Israelites nga tuhan mga naagian na, ang nagsusunod na era mga pustihin mga dampog patihan mga
pillar of fire, postehing kalayo. So nainabo pag-aagihan mga Diyos, pagkaagihan katapusan na Diyos nga tuhan han seafloor han kuan han ilaruman dagat, kada na pagkaagi pag-aagihan pillar of cloud ang mga bagan floor tiles nga agian nga mamaramara nahihimo nga lagay. Pagkatapos pag-agi liwatahan postehan kalayo or pillar of fire, an natouch niya nga mga bad nagtikang pagboil, pagkulo. So pagkuan mga persahan mga Egyptian nga nagsusunod nga paspasay nga nagcha-charge ti pagatuan mga Israelites nga tuan dagat. An mga kabayo nga may hila-hila nga magbugat na mga chariots, nagkakalulunod nga tuhan nagkakaladkad nga mga lagay ngan an mga kalidinghan mga chariot kasusunog. Pero an mga kabayo sige lagi pag dinerecho bisan waray mga kalidinghan mga chariot. So anay labo nagkakababarianan mga bukugan mga Egyptian ngan para hadlo ko ng mga sundalo ang Ginoo gimpuno pahin hangin nga makusog, patihin makakuruan nga dalugdog, thunder. So siya to na hinabo may dagat akuan fascinating facts. Hani mo siya iyagin stretchan niya kamot nga tuhan dagat. Ang dagat dire karuyag mag-split. Kaya anghel nga in charge han dagat, yumakan mo siya nga. Dire mo ako pwede orderan nganhi. Kay ang mga tao ginhimo nga dahan Friday. Ang last nga day of creation. Naya kaniya nga, king create ako before imo na ako i-create imo. Martes or the third day of creation, so mas greater ako imo. Naya ka na ng hilhan dagat. Yumaka ni Moshe, iyaginyak na ni Hashem, hanginyak ka ng anghel. So, Hashem, so yumakan ni Moshe kung nagsumati Moshe Hashem nga asya niya kanan anghel. So Hashem, ang presence ng Ginoo, divine presence ng Ginoo, kumadahang kamot ni Moshe, ang pakakita ng hilan dagat nga ang presence ng Ginoo na kadahang kamot ni Moshe, tatungahiya normal. Hindi mo gudlayat Ginoo natunga ang dagat. May pa ibalawat nga medrash or komentary nayakan nga asya daw kuno an anghelan pakakitan anghilhan dagat han kabaong ni Yosef nga gindara nera tikang nga Egypt, pinaagihan da ko nga great mitzvah or merit han pagsunod han commandment han ang ni Yosef ang Ginoo commandment ang Ginoo, pinaagihan pag great temptation han asawa ni Potiphar nga nga salbahe nga ang tawag iton, seducing na asawa ni Potiphar na ni Yosef bisan niya ulitaw hiya gwapo niya natanan nga bisan mga sangkay ni Potiphar minsan magpapaparty nga tut era balay
Tapos siyempre nangangaw nila table, may danera ko, may nangangaw nila, may mga meat, gagamit nila kutsilyo para pag gurot-gurot ito raging kakaon nga karne. Ginihinambog ni Potiphar. Ikuan, Yosef may na ako sa rugoon nga gwapo kita nang pag-aagi ni Yosef ang mga babae nga mga bisita ni Potiphar, asawa ni Potiphar, Potiphar ay minister of interior. So ang asawa ni Potiphar, aniya mga sangkay nangangaon hirang adto ni Rakuan, lamisa. Pakita ni Rakang kuan, nagihi Yosef nga kuan, servant ni Potiphar nga tumbalay niya. Aniya mga kuan, bisita ng bahay na nahangahang. Sanglit, nagkakateteros nira mga kamot. Agi sugad kagwapo kuan. Sugad kagwapo Yosef. Sanglit, agan nga, siyempre kung teenager ka good, mapusok ka good. Pero, agi nga, ikuan, Yosef nag-aram kaupo dan niya tatay nga Jacob or Israel ang Torah. Kahit pinaagi para ni mapugngan it mga temptation at kalibutan, it mga evil inclination. Iba ba't inclination ni tao, iba inclination tao. Iba kwarta, it iba babae, it iba sugal, it iba jewelry, it iba mga bado, it iba kung ano-ano. Damo-damo it mga evil inclination it kuan. It tao, it iba karuyag lat chismis, kung sila mag-chinismis, it iba karuyag it pagkaon, it iba karuyag kung ano-ano la, travel, vacation. Damo-damo ang evil inclination it tao. Pero kung nag-aaram kahit kuan, Torah, asya ito niya it medisina para it evil inclination, para diri umatak it evil inclination. Kaya siya ito't nagpapakalmat imo evil inclination. Bagay ito sugadhin kuan, bagay ito imo evil inclination, bagay ito monster nga adat imo lawas itim kuan sa kubitim lawas nga basta nag-aaram it Torah it na monster nga bukan na kuan na atake imo nga gustong kumawala na bibinasa ka nga nin Torah na kuan tiyan nawawara yung power bagat na ihimo yang ihimo yang old nga waray power ba. So siya at medicina at evil inclination at Torah. As Yosef, agay niya pag-aram ko po na niya tatay, na kuan niya, na pagtagumpayan niya mga temptation, hayya. Kay Potiphar, ang asawa ni Potiphar nga babae, every day, nakakaduwa pagliliwanin, kuan, gown, dress, para la niya makuan ba, masidus niya Yosef, every day, nakakaduwa pagliliwan, hingkuan. Sanglit, asya ito ka gaano ka-importante, it breed, it circumcision. Kaya usay ito't paagi para mapigilan it temptation. It breed usay ito it mga secret, kaya ino it tao, it lalaki gintuturi para mapigilan iya animalistic nga about it kuan. Nasa lang hikuan, usang prophet and nabi nga ang Ginoo daw kuno ginhimo ang kalibutan para hit merit hit circumcision kay nasa lang hit Ginoo nga kita agad niyo ta akong ginhimo nga creature bisan niya diri kailangan sa maron iya kalugaringon iya kuan iya kalugaringon iya gimbubuhat nga sa maron iya kalugaringon para ipakita iya pagtapod ng pagsunod hakon so asyeton nga importante indoro it breath mila or circumcision kay asyet nagkukuan nga kuang katalagit Ginoo nasunod kahit karuyagit Ginoo. So yan na nga mga panahon diri na ito gintututdo ano trason nga kay no kagintuturi yan na ginra-rationalize na kay no diri pwede ka maanon kuan himbaboy kay sugadin pero tinuod kay nasingit Ginoo mahugaw iton. Kaya kung tuturi kay para kuno it kuan hygienic para diri ka magkamay adahin mga sakit nga datim kuan itim parte tim lawas pero tinuod it Ginoo nagsugo iton kaya siya itim pagmamatuod nga nasunod kahit Ginoo parte kahit kuan ship it Ginoo hit plak hit Ginoo nga willing kay kuan itim kuan willing kay samaron tim kalugaringon para
kita na good, imagine na, iton hiya nga parte nga gintuturi, siya gapitot parte nga gingagamit para maghimo yung bago nga kinabuhi. Sanglit, sugad kahilarong mit pagpapaturi diri nga, papaturi la kay hygienic diri, hilaro mindoro it rasonit Ginoo. Usa nga mga rasones para buligan it tao nga ma-overcome niya at iya inclination para it mga babaye. Sugad iton, asya ito hit kuan evil inclination hit kagutom it tao hit flesh it tao asya iton usa nga mga paagi. So asya iton pinagi daw kunuhan merit ni Joseph, anda ko nga great meats ba nga ginbuhat ni Joseph para i-overcome ang pagsidyo sa iyahan asawa ni Potiphar nga ang katapos-tapusan na preso Joseph kay ginkuan hiya habang nakadtuya kwarto kumadto hikuan hi Potiphar asawa ni Potiphar niya kwarto tas gingukuan na hiya tapos ibusay na hiya madara niya kuan an bugsuhan damdamin tapos nakita niya aniya tatay kaya siyempre aniya tatay pero niya kaupod nagtutuduan niya tatay tora hiya nagtutuduan pero meron nag-i-stud nakita niya itsura niya tatay aging kaawd niya kaya nakita niya iya mga mata niya tatay ba bumuhat niya diretso tapos kumuan pumulikso gumawa siya diretsong kwarto tapos ginkapitan na niya bado ni kuan ni Potiphar tapos ang gimbuhat ni Potiphar an busaghan kuan bunayhan an manok gingkadto niya nga to ni higdaan tapos tumawag niya nga pray so pagkuhan nga kata may higdaan may busag-busag dati wala pa man high-tech nga mga kuan nga kikitaon ni busag hit manok nga hindi ramarap nga magkaiba ito kay busagit manok nga nit kang kuan tawo basta nga nakukuha nit kuan hit kuan na nahihimo nga dry it kunit manok na kukuha nito na nahihimo nga dry so asya tumuran mga kuan hindi ko pi Joseph na kuan hiya na preso hiya bisan wala hiya magbuhatin kung ano-ano o asya ito pinaghan dako nga mits ba nga ginbuhat ni Joseph usa nga kuan dawan mga komentaryan mga sages asya daw kuno kay no na tungaan dagat may dapat ito sa abotit na Brit Mila ito nga gintutorian hit tawo hi prophet Jonah kay nagginyak naman yang Ginoo nga kadtuhan ni Nineveh usa nga syudad sa Syria nga iyak ni tawo nga magbaso ra tara mga sala kay kung diri bubuhaton it Ginoo sugad ang gimbuhat ang Ginoo nga nagpora ng Ginoo asupre tikang halangit kalayo nga para i-destroy ang bugos nga sa Sodom and Gomorrah tas kaupudan lima nga syudad yan na diri iyo na pagsunod ang Ginoo kay kuan ano ka pa iton nasing niya kay mga pasaway man iton mga Israelites dati at nga panahon niyo na diri nga kung ini nga mga kuan mga tawo ni Nineveh magbasol may damayayakan it mga anghel hit na lugar na siya kita na gud mukuan yayakan ni mga children of God it mga Israelites kita nga ini nga mga tawo diri kuan pero nagbabasulat kuan so makukuha ni tera reputasyon so na diri pagsunod ni Yona so aning buhat ni Yona nagpalagyo nagpalagyo hiya sumakay yung barko bayaran niyan kuan mga merchant sumakay yung barko pagsakay niya ang barko nakatong kabot nga ang ginduduyan na nera kuan anera barko tapos ang mga tao mga merchant mga sailor agagtuok na grabe nera ka kuan kadlok kay kulang nala tung una nera kuan barko aging kakusugan balod an bagyo nga tuhan dagat ginkukuang kuan ginihimo nga duduyan na nera kuan nera barko tapos ani ba nagtitinok ng mga sakay pero yun na nakatun ilarumang cabin kuan ba an dekan ilaruman dekan barko yun na nakikinaturog lang mo pero kakaturog nayakan na kuan ang kapitan ng barko nga ko pa inim
iti ba tao nagkukukligi na. Sigit pag kinuwan, pag nagkukuhan na napipinag-ampuon na era mga diyos-diyosan, ang mga tao nga iba, inampuon na, era mga diyos-diyosan. Kung hinumanan era mga ginoo. Pipinampuon na. Iyon na, nakikinatulog lang aton ila romandik. Di ba it dek atot igbawit barko kung di na ato nga tot manibela. It under atot mga kuan mga darait mga barko, iba mga crew mga barko, passenger at mga barko. Iyon na nga to mga peng kakaturog nasingnan ko sara. How ba nang nagkinaturog kala di ang kuan. Nasa nang iyon na marakot na hinabukay Ginoo, nag-iisog akon. Nag-iisog akon na sinasangnan mga kapitan. Ay ko ngayon itrason. Pangadi mo Ginoo nga para kami talwason. So mereng hikuan hiyo na nga kuan ano ka pa ito nga para humunong ini nga bagyo kay matutungan na net barko. So mereng hiyo na nga ighapil ako. Igitsak niyo, ihapil ak niyo nga tutubig nga net it bagyo mahunong it makusog na kuan it ano ka pa ito heat waves it dagat mahunong. Bisan nag-aalangan ang mga kuan, ang mga kapitan pati niya mga crew, nag-aalangan na ran request na Jonah nga para do kuno humunungan kuan storm nga nagpapakuan na nila barko, nagduduyan nila barko. Ano ka pa ito? Ikuan daw kuno itsahiya. So asyan niya kaniyo na so ginit siya na Jonah nga tuhan kuan dagat. Han pagit siya na Jonah dagat an kuan bagyo humunong tapos ang dagat naging mapayapa o naligtas sira. Tas ato ngayon nga mga crew nag-convert na himugap nga mga Israelites kay maaram-harang nga tinuod Ginoohit Israelites. So yun na naman ang tipakato na yan na ginit siya man yang atuan kaburbot nga ng dagat kaya nakatuman na kaburbot nga ng dagat ang barko nagtipalunod. Tapos gingkuan hiya gingkaon niyahan usa nga dako nga whale balyena nakaon niya sud kada ako nga balyena nga nakakuan niya nakahinga nga tuyan sa kuban tiyan ng balyena katapos may dakuan nga nagkuan ang Ginoo, nagampoy ang Ginoo, nagpasalamat iya nga ligtas lagapi ang Ginoo kay kung pwede man niya kon dire ligtas pero ligtas lagapi ang Ginoo. Tapos waray na iya magresist. Waray na iya magresist ang sugo ang Ginoo nga kadto syudad it Nineveh. So 3 days yan nakatun sa kumbalina. Tapos ikuan ngayan. Adto nga balyena. Isugo ni it's either di sigurado kung iyo na yagin sugang balina kumadtuan libyatan. May daduha nga monster nga ginhimo ang Ginoo. Dakuan nga monster. Ano sa tinatawag na libyatan? Usa nga dako nga si monster nga natanan nga karautan adto iya. Nga diri mo ya mapapatay kay itiya skill sugad kadak mo linduro nga bisan pa ning bombahonin kuan ng tangke. Diri maapektuhan bagan waray laha iya. Sugad kadak multiya skill kahit karautan adto iya usa tinatawag na libyatan si monster usa kuan liwat desert monster nakalimtang ko lang ngaran na iya pero kuan iya ato ya desierto naguukoy yan na aatakihon na dadtuan kuan balyena ang libyatan warit makakaper nin libyatan nga any weapon set kuan tawo direct niya mapapatit libyatan ito nga dako nga si monster. So ang gimbuhat ni Jonah iya gimpakita niya Brit ito na iya Brit as ito niya gintorian. So yan na naadlokin duro ang libyatan laksi ang libyatan wala diretso palagi diretso ang libyatan. So God ka powerful it circumcision kay asya ito't symbol itim pagtuhit Ginoo usa iton nga covenant itim agreement nimo hit im creator it circumcision asya ito't kumbaga singsing kung papakasal ka may singsing itawo asya ito't imo symbol nga about it imo covenant it imo agreement hit Ginoo nga
So din nga kuang kad andar kad Ginoo gini mo Ginoo papasalamat at Ginoo sanglit nadlukad-lukanan kuan Leviathan pas-pas ni Leviathan sa tunay na po. So kuan iyo naging spit out han whale bali na nga ton kuan gila tas kumatunay kuan balik kita ng storya. So siya ito kakuan ka importante it circumcision deriton kuan lang nga kaya no sugad yan ha mga tao dahil di naman nag-aaram kaya no kuan kaya no sugad dito sanglit mga tao anong papaturi kay para hygienic diretood kay mga tao nagra-rationalize para dito mga tao nga diri nag-aaram mga tao iring ra-rationalize na tanan pero at the end masasabtan nira nga spiritual being hira mas atanan na spiritual greater kaysa physical. Kita na ulit mga kuan. Kita na ulit thoughts. Thoughts nakakaptan nim pero asyat nagpropropelit tao para gumios kung gusto mo yung buhaton. Kaya no nakakagbuhatin mga bagay. Kaya may lanim thoughts. Thoughts nakakaptan nim deri. So ibig sabihin spiritual asyat mas higher lagyap kaysa physical. So balik kita na istorya siya nagto ang mga kuan ang mga nagkakukuan nagkakakukuan mga lagay nga nagpukuan nagkakaladkad ang mga kabayo pati ang mga kalininghan mga chariot nagkakasusunog pero anong kabayo karoy lagyap magpadayon pagkuan kaya kabayo kung mga hayop may gusto lahat gera kabayo may gusto gera asyat mas kuan na iya kumbaga asyat mas natitril hiya dirito na kuan so asyat ton may kuan ginpuno ang ginuwan hangin ang kuan ang tanil tapos may pa mga kuan dalugdog ng katapos-tapusan han kabot nga han kagabihon before an pera ka oras before kumanang bukang liwayway ang mga bukang liwayway o before sumidlitan adlaw ang mga Israelites na libre na nga nakaagi dagat nga nato na hira may pangpang nga tuan kuan beach. So ang mga Egyptian ang mga Aramean mga Egyptian na harang kaburbot nga anhan dagat yan na yung makanang Ginoo kan Moshe nga i-stretch it mo kamot na liwat nga to dagat so anay na bu gini-stretch ni Moshe ang dagat anay na bu ang water bumalik nga to haniya normal na kuan kinaiya normal tubig asyat kung anong kuan attribute sa dagat nga kunugod ti ka nga ubusan dagat ti tikang igbaw dagat ubusan dagat puno itong tubig wala itong nga dito itong kinaihet tubig at dagat nga to ilarumit dagat may mga spaces nga dagkot mga space nga bagan mga tunnel nga pwede ka makahinga nga to dere so asya to na hinabu so tikang nga igbawan dagat nga mga wall bumalik so anay nabu ang mga Israelites gintanaw nera nagtatanaw hera papaano ni Moshe nagtanaw hera kan Moshe habang iya igbawan niya kamot nga tuhan dagat nga an mga bagang bumagtek na mga pader nga mga seawalls nagmelt bagang natunaw tapos tipakada nga dan di ba mga adat nagpakatindog kumbaga tindog na mga walls nga tubig nagkatutunaw nga lumamparak nga dan ilaruman dagat kumbaga ginkuan gimpiit ang nakaton ilarom kay para sa matkuan nga tsunami nga ato tigba-igbawan dur tapos pagkarat ubusit mga kung ano tiya makukuha na tiya kuan darat na tan mga balay kung ano wala masasalin at mas grabe pa kay dagat good bugos nga dagat hilarom tapos dosi tas natuno tas lumamparak ti pagkaton ubos so anahin na bu na crash down ang mga mga Israelites na ginkuan hera swallowed
So ang mga kuan, mga solid nga mga seawalls an kuan nagkuan lumampak pa ka ubos. Kumbaga bumalik kira aging kay taasan mga kuan. Siyempre dagat laro matan dugo parat kilometro. Yan kung bumalik na tiyati pa ka tiya normal nga kuan. Makusog ito persa. Tasan na hinabo asya to na swallow han tubigan mga Egyptian nagkamatay hira. So, mapapausa ka nga kung sugad iton nga kuan kung ti kang haig bawit tubig ti pakada ubos tapos kung may pressure pa sugad nga kakusugit persa oray na diri ang mga taong nagkalulumos diri na dapat patay na mga chariots diri na ito maulwa kaya nakatunaharan ilarom tas ginlamparak pahera so diri naman lulutaw pero ang Ginoo nagpadarahin makusog na balod para paigbawon ang mga chariots pati anera mga kuan drivers nga mga Egyptian soldier. So anay na bu ginluwa hera ang mga ano ka pa ito. So di ba siyempre nagkakukulob ang mga chariots. So nagkatatakpan ang mga driver nera. Pero aging kusugan strong wave nga gimpadarang Ginoo nagkakunito nabaliktadan mga chariots para makagawasan may gawasan mga driver pati ang mga sundalo ngadtuhan dagat. So perahan mga kanparao mga sundalo grabe nagsuffer gulundoro. Tus an iba ang Ginoo inagkukunin mga balod bagang ginihimo nga tos manin itsa ba ang mga kuan ang mga Egyptian ang mga sundalo nga to air tas initsa pa otro so na nalulumusirat inaghinay ngan painfully grabe makurin na rakakuan so ini nga mga Egyptians nga gintotos pa otro giniitsa nga tunhangin tas ginlulumos otro hinay asya ini mga Egyptian nga salbahin dorohan mga Israelites pero ang mga average lang nga mga Egyptian bagalahiran mga bato nga hinay nga nalulumos nga hinay nga ti pailaram nga tuhan tubig. Tapos anibaliwat nga dere salbahe gudan mga Israelites nga era mga kuan slaves nalumos nga tuha tubig madali la sugad lahit usa ka lead da ko nga kuan lead na minerals nga nalumos diretso ba with less pain. So we believe after nagkalumusan mga Egyptian ang imbuhat ang Ginoo iya gin spit out ang mga lawas ang mga Egyptian ngadtuhan beach. Nakikitanhan mga Israelites ang mga patay nga lawasan era mga kalaban ngan maaramira ngan era paging alipin nagtatapos na kay mga patay na gulan mga lawasan mga nag-uripon hera ngan libre na talaga hera finally free na era mga Egyptian master forever. Katapos nera pa kitahad tong mga natanan nakuha nera ang mga Israelites dakon era kakuan ba ito bagang dira to niya pero bagang pagka-amaze but combination no tiya pagka-amaze ng pagkahadlokit gaano ka powerful Ginoo gaano ka mighty so nga AW ibagay ito niya combination it kahadlok ngan pagka-amaze sugad nga kuan but na jaw dropping makakatakaning sugad jaw dropping gusing mako banan ni mo jaw umubos nga ni busud kahadlok ng pagka-amaze hit Ginoo nga tumuod talaga hera
bugos it era kakasing-kasing na it Ginoo asya lat pinaka makapangyarihan abugos nga kalibutan ngan hiyaan nagpadara kan Moshe para salbaron nira. Kay ano, may pakiana kay ano gimpaluwahang ginoan mga Israelites. Kayno ginluwa hang Ginoo ang mga Egyptian soldier tikanghan ilaruman tubig tipakadtuhan beach ngadtuhan pangpang. Kayno gimpaluwa pa hang Ginoo kay para mawara ang doubt han mga Israelites nga anang nangyari ha era nga dako nga milagro natural phenomenon la. So huno na nira nga dire kuan kung may dapan nira doubt nga nasasalin so nga by natural phenomenon la. So pakakita nira nga mga nagkalulumos nga ton ilaruman tubig kasi sidmanan dagat ginluwa nira mga lawas nga tuha han pangpang yana anera doubt nga bisan guti nga doubt nga katiting na sa salin era kuan utok nawara na kapag kita nera nga ano ka di rin na dapat mahinab yan na nakuan na talaga nera nga dako talaga nga miragro ang gimbuhat ang Ginoo nga nawaray talaga kuan ano ka pa iton waray talaga mas makapangyarang Ginoo kaya mga Egyptian master nga nanguripo na era nagpakura era nagpera sa era pagpatrabaho nagpera sa era pamilinghin mga wild animals sa mga forest kung ano-ano mga suguhan mga Egyptian mga salbahi cruelty nga gimbuhatan mga Egyptian master nera era nakikita tira nga mga mata nga mga patay na hira kaya gimpan siya ang Ginoo bisan diri madali nagsapira ram pero katuig nga slavery diri ibig sabihin nga Ginoo bisan may mga injustice nga niyaton kakalibutan nga grabe hay man nalatos t-shirt Ginoo kay no sugod din papasaglan Ginoo sugod din nga grabe man kabutang grabe panraog daog sugod din diri ibig sabihin nga Ginoo diri na action nga papasagdan niya nga baga kalahin nagkukunhin ano ka pa ito nagre-request din pagkaon na restaurant nga ma-order daw in justice injusticia it Ginoo yat magde-decide kung san bisan maiya pero kabaraka nga kung may dangani nagkukunit mga tao mga injustice it Ginoo magahatag injustice para it mga na kukuha na abuso mga nagsasaper di kalamaran kung san minsan Ginoo na kuan diretso minsan kay Ginoo imagine ako ba paano Ginoo ging kakalculate ba may imagine mo paano Ginoo grabe ka alam mo naman diya computation na gini mo bang kakalculate niya na tanan ng mga situation at mga anak at mga kung ano ang buhos nga kay kita nga mga tao kung isipon natin interconnected kita kahit ikang kita kan Adam ngan Eve isa lang naging tekangan ginimbulat Ginoo kung paano tot mga kinabuhi interconnected bisan ngasing kitang di ka New Zealand ato kon di na natin dili tuod tanga na inabuhi bawat imo gimbubuhat na apektuhan nimo it bugos nga kalibutan hunahula nga ba diri na babago diri may dat na hinabo di ka lamaram kay diri ka man nikot nakikita nit heavenly eyes it Ginoo paano na nababag-o nimo ti mga giyos it bugos ng kalibutan kung may daging bubuhat ning nga maraot paano nim na i-spread karautan na bugos ng kalibutan isip pala kung gaano ka kunit Ginoo ka karitan ka baltok-baltokan Ginoo paano niyo kakalculate bugos nga mga sitwasyon at mga pera katuig pera seconds nga Turay talaga makukuha ng mga computing machine niya na nga kaya magkalculatein pera nga kuan waray hiton waray bisan guti waray katitinghit gaano ka kuan Ginoo
Paano ka magkukuhan? It mga tao, kung it mga tao nakag-imbento, kung ano nga mas greater pa era, waray iton. Kahit Ginoo nga ni, ginimbento ka. Isip pa lang nga, paano Ginoo na imbento it tao nga billions nga mga nerves nga dating utok na nga kung kukuha niton pag i-istritonit na tanan, mga bahin pa kuan mano ka pa ito malukupit bugos na kalibutan kung mabaduan at kalibutan hit emo ugat-ugat nga nagdidirigkit nga dot emo utok nga bawat kuan ugat ni may mga ugat nga tim utok may nera mga ano ka pa ito function mga skuditon kung ano grabe ka kuan talaga kung gaano ka katindid Ginoo paghimot tao pala sa kung nakuha kahit mga technology ay iton kuan mga technology waray iton kung paano ginhimo it Ginoo tao kita alat tao paano sud ka intelligent at Ginoo paano niya na perfect it sugod iton so siya iton anay na po siya to ano pagkatapos pagkatanirahan mga Israelites nga anira mga pormerong mga master Egyptian master anira mga amo anira mga patay na lawas nakatumpangpang as Yasher, the songs of the sea. Himoshe, kaupon niyan mga Israelites, lipayan heranga na Sabira. Ngan, they broke out in the heavenly spired. So, nakahimo kayong kanta. Ini nga kanta, importante ini. Ngaging kakanta ini, ha? Every morning prayers. May fascinating facts. Ang mga Egyptian daw ko, no, nagkakalumos ngaton dagat. Ang mga angels daw kuno nga tuwa langit karuyag kumanta ngan magdayaw ang Ginoo. Pero ang Ginoo warehera tugote. Ima kaniya nga ang mga tao nga akong ginhimo nagkakalumos ngaton dagat nang karuyag ninyo kumanta. Pero it was all right for the Jews to sing. Kay nagkakantahera para pagpasalamat ang Ginoohan pagsalbar haera. Asya to. All together. It keywords all together. Ibig sabihin may unity, may unison, all together. Imagine like example usang nga machine nga example, kung adat mga makina, nakaka-perform rin task dahil bugos nga sistema, bugos na sistema ita, in harmony, completely nakakuha nila, nasunod right sequence nga gimpapasunod da era. So kung may da nga ito, guti nga, diri kumuan, diri mag-asya, diri marurubay mga machine, diri mag-perform maupay. Yan na, an Himoshe makantahin usang nga linyahin kanta nga mga Israelites makantahin malipayon dudrungan together iragin o truan gin kakanta ni Moshe nga praise na usang nga line of song Moshe naglilidan kanta natan mga Israelites nagkakanta together perfectly as if nagpractice sila. Nakita ka mo mga minsan alit mga kwan, mga theater nga mga kwan, mga concert, mga classical music nga nagpe-perform nga dudrungan, may harmony. Anera na hinabusa pa 3 million katao nga nagkakanta. Dudrungan sabay-sabay. As if nga nag-practice rin para kaadlaw. Dahil para kabulan. Kaya nung kasugad. Kaya anera kasing-kasing. Kuhan anera kasing-kasing. Papreho. Kumbaga anera sakuban anera kasing-kasing. Papreho. Anera ginaabat. Ang kalibay. Ngan pagpasalamat. Ngan pagdayaw ang Ginoo. Nga finally. Pre-nahirahan pagiging oripo na Egypt, naging salbarang Ginoo nga
akala nila mawaray na nila pag-asa kay natrap na hira nga tong dagat tas ang Ginoo naghimo milagro na tungan split sea tas nakaagi hira tapos habang hira naagi ang tubig matamis hira na naiinom nga tuhan mga wulsan ang dagat pati ang may mga nanunubong nga mga pagkaon wala na kagutom. So, may the unison. Tas ginluwapahan, ginuwan mga Egyptian nga nga master nga mga patay na nga ton baybayin. So, nira kuan, era kasing-kasing, may danera unity. Baga, sugara, magdadayo herang bugusang, nagdadayo herang Ginoo. Perfectly. Ngan, nagtikang hera pagkanta, nagtitingira pagkakanta ngan kung natapos it mga praise nahuhumanggya waray na piyok waray na kan ba waray na ba napapaiba nga damo-damo ko nga nakanta tapos it usa na worry it usa tapos ako kumanta may da pa nakanta waray dudrungan hera ngan imagine nala kung gaano kahusay pamation it mga tao nga nakanta nga nagdadayot Ginoo nga sabay-sabay nga era pagkanta it nga kanta nga nagdadayo kat Ginoo nga di kang talaga tim kasing-kasing nga makaruruyag pamation babagan nagmamatihin mga kwarit Ginoo angels it kwarit Ginoo nga nagkakanta sugal tim mababatihan mga Bini Israel, children of Israel nga nakantan Ginoo nga sabay-sabay hira. Grabe kahusay pamatiyon magan makaruruyag pamatiyon babagan siguro mo. By the way ngayon, it music spiritual iton hiya. Sang litit mga tao na apektuhan hit mga kanta kay music spiritual. It hamot spiritual gapiton. It nababatean nemo spiritual gapiton. Asya iton. It pagkaon dahil ito na spiritual, physical iton kay pare ito timlawas dito mga music nababatayan nimo spiritual iton itim nahamot spiritual iton so siya ito na hinabo grabe ka pay pamation grabe ka makakuruan ba siguro kung mamati ka nga may nabugos nga nasyon 3 million kadamo sobra pa nga tao nga sabay-sabay nga nakanta sabay-sabay na start sabay-sabay nga nahunong pagkanta siguro kung nabati ka bagan one in a lifetime bagan makukang ka ba bagan ma-encourage ka ba or bagan bagat may da magbabagote mo itin pagkatao kung makaka-experience ka sugad dito nga bugos nga nasyon nga nagkakanta nga nagdadayot Ginoo sabay-sabay nga nag-isaltera kanta sabay-sabay nga na estapetera kanta praise and thanks ano daw kuno ang gingkan ano daw kuno ang gingkantahan mga Israelites anera gingkanta nagdadayaw nga nagpapasalamat hira ang Ginoo. So ang kontentan kanta about han milagro nga nahinabuhan Kriyat Yamsuf or splitting of the sea nga era gin-describe in detalyado nga ginsalbarerang Ginoo ngan it kapangyarihan it Ginoo waray sugad nga kapareho sa iya ngan an era pagrespeto ngan ano ka pa ito ang respeto ng kahadlok han nasyon han Edom nga nanibang nga mga nasyon paran mga Israelites han nahibaruan nira han dako nga milagro nga destruction nga ginbuhat ang Ginoo paran mga Egyptian army grabe kumbaga na naging famous an kuan Bini Israel children of Israel agihan han milagro nga ginbuhat ang Ginoo para ira ngan grabe nga makaradlok nga destruction nga ginbuhat ang Ginoohan mga Egyptian army kaya di ba yayakan ko yung puto na kung yayakan na yung Egyptian army dati super power hirang pinakamakapangyarihan nga bansa abugos nga kalibutan han era panahon
Kumbaga, mas labaw para yan ang Amerika. Kaya minsan, asya ito may mga empire. Dati may Babylonian Empire, may Greek Empire, may Persian Empire, may Roman Empire. Ang dati, ang Egyptian ang pinakamakapangyarihan. So, imagine nila kung paano ginduro kang Ginoo, crush ang Ginoo, ang pinakamakapangyarihan nga army. Han, diri sikat nga nasyon nga naging mga uripon. Di ka lang ba kung maamis ka talaga, paano kayo nilaging buta itong mga uripon laman at tuyura naging ligtas sila ang Ginoohan, pinakamakapangyarihan nga nasyon, pinakamakusog nga military nga army, dakudakuan nga army nga dati ang nagkamiadang taggutom ang lahat ng mga nasyon nakadto Egypt para pumalit ng pagkaon. Suwad ka kuanan dati ang Egypt, pero ginkuan larang Ginoo, teres larang bagang tungawang Ginoo. Asya tunga and Edom, an nation of Edom, tasan mga ibang nasyon sugad ang pakabatinera kitaw ang hirap pagrespeto ng kahadlok para mga Israelites nang ibabaw guda era. So in the future, magkakantahira about the future. So ang content lagi pinakanta. So ang kanta og hiyap nagkakantahira about ano't mangyayari future nga ang mga milagro daw nga mahihinabo kung mabot it Mashiach Hebrew, ito ibig sabihin English Messiah. So pag-abot daw ko nit Mashiach, mas grabe pa hit milagro nga bubuhaton nit Ginoo, mas grabe pa milagrohan splitting of the sea, pagtungahan dagat ngan it mahihinabo buog-os nga mga nasyon na kalibutan aakseptaron nga it Ginoo asyat hadi ngan hiya it ruler it bug-os nga kalibutan, Melek, king, ruler of the world. Tapos matitindog it third Beth Hamikdash, ititindog utro an Holy Temple, diba? Duha na nga Holy Temple ang natindog ang panahon ni King Solomon, iyagintindog ang first temple, Holy Temple. Ang ikaduha nga temple gintindog ni Kuan ni nakalimtan ko lang ang ngaran hadi. Basta ano sa nga hadi gap gintindog niya tas gindistrakan mga Roman Empire. Ang first temple ginrubahan Babylonian Empire, ang second temple ginrubahan Roman Empire. Ito nga mga nagsinunod na mga Roman Catholic. Iton nga mga Roman Catholic mismo, iton nga mga Roman Empire dati, asya iton hira ang nagruba an urukyanan divine presence ang Ginoo, ang second temple nga ginhimo nga to Israel. Sanglit it sunod nga maabot na nga ni Mashiach, it Messiah Ginoo, it milagro nga yabubuhaton mas grabe pa kaysahan pagtungahan handagat nga it bugos nga nasyon na akseptaron nga it Ginoo asyat hadi nga hiya it ruler it bugos nga kalibutan nga titindugon it third temple nga tikang daw kunuha langit ngan asya na ito kuan asya it nga third temple dere na ito niya madi-destroy, dere na ito maruruba otro. Ang ikatulo, the Jews commitment. Ang commitmenthan mga Israelites. Ang kantahan Song of the Sea, ang mga Israelites nagpa-promise nga dirila kuan nga dirila daw kuno pagsunodhan mga commandment ang Ginoo or mga mitzvah singular, plural, mitzvot. So, dirila daw kuno ramasunod hit mga commandment at Ginoo, but hihimuon nira ini in a beautiful way. Ibig sabihin, in a cheerful way. Diba, minsan kung susuko kita, minsan against our will nga, bubuhat ko lang kay asyat kailangan buhaton. Pero, may da pagbuhat, pagsunod nga.
malipay ka nga gimbubuhat ni wala malipay ako mabubuhat kani bagan mas mao pa ito niya. So siya ito ginde decorated mga Israelites it suka pagpalitin kuan isrog kuan ito niya bagayan lemon nga mahusay nga tipilin ito nga tipilin square ito niya square nga gingakadahit ulo forehead mga Israelites nga pati nga det era left na arm. Tapos natanan nga magupay lovely things era ginbubutang nga det era table mga pagkaon natan nga magkusay nga pagkaon asya ito nga nasa nga ni nga kung mapat ka nga ni mga pagkaon nga imo ready nga dat Shabbat example mapat ka ini nga kuan yung palit ko nga lamp or ini nga beef or in nga moton nga sheep or goat para init kuan para inihit Shabbat o di kaya itimo wine o di kaya itimo kuan kung ano la ito na mo yung gagasto nasing kuno ito na yung gasto dire itong tikang hit mo bursa it Ginoo mismo it naghimong paagi nga ito na yung nagagasto hiyat nagaalat ba kumbaga iya gingkukan nga iya ka ng gasto ba kaya Ginoo kumbaga dire mo mararamdaman it gasto nim hiton hiya kay it Ginoo but namimilahin paagi nga it ngayong gasto para Shabbat nga iya mismo it nagprovide iti iya kuan iti that Shabbat table ngan para daw kunong mas daw pa blessings nga babutit iti yung pamilya sample kung may daning mga suit daw kuno dapat ikuan nim kuno ito isulot nga dahil Shabbat or Yom Tov or good day kay asyat magukan nga pumatakan ni para ikuan it Ginoo it kuan Shabbat it Shabbat pinakamaupay kay Shabbat asyat nagaatag iti mo livelihood it bugos nim nga week so kung imo kukan nga it Shabbat it bugos nga week na be-bless pinaagi to sa kaadlaw it Shabbat nagahatag it blessings it bugos nga semana dere nga it bugos nga semana dito na baho ka para Shabbat dere it Shabbat asya nagbe-bless itim bugos nga semana dere nga pitrinabaho kagit para i-bless it Shabbat diri. It Shabbat nga adlaw asyat nagahatag it blessings it bugos nga week. So asya to no, gold and drums. So han paglakatan mga Israelites magbayan nira Egypt, era gindara kaupod nira an mga karikuhanan bugos nga Egypt. Dara nira an mga gold, an mga silver, an mga alahas, ang mga mag-upay nga mga panapton. Tapos, ang mga babayi, iragab bindara ang mga drum. Nga, kay ano? Nga, dadadun manera. Nga, kaya nung mag-i-insist ang mga kababayinan nga mga Israelites nga, dadunan mga drum. Kaya ano? Kay agihan ira pagtapod. Kay sigurado ira nga ang Ginoo maghihimo hinda mo nga milagro para era ngan karuyag nira mag-celebrate pinaging kanta salit kung para ma-celebrate nira maupay kailangan nirahin mga drums. So ang mga kababayanan ngayon mga Israelites ikuan ngayon, grabe ngayon. Anira pagtapod ang Ginoo naka-advance na hira. Kaya iba kuan ano kapad to ang mga iba mga go ang mga donkey nagpaka-load ang 19 nga donkey bawat usa nga Israelites loaded din mga gold silver alahas mga mugupay nga panaptonan mga kuan nakuha nila mga Egyptian ang mga babae nga mga Israelites nagdarahan mga kuan era pandaran mga kuan drum kay naisip nila nga dadawon na mga drum kay marami ra nga Ginoo magiimunda mga milagro nga mag after ito magsi-celebrate hira nga para maging mopet na celebration kailangan na rahin drum para mas matunog. Grabe ka kuan paupayan mga kuan Israelites may dagap nira da ko nga kuan imuna. So
Paano man at may baruan nga so mabot na nga ni kunot misa Mashiach it mga patay mabubuhi, resurrection of the dead. Resurrection of the dead. Singing and dancing. So after han kriyat some yamsop or splitting of the sea, ang mga kalalakiinan nakanta kaupod hi Moshe Rabino, our teacher. Rabino means our teacher. Tapos his sister ani bugtong nga babae an magburog to niya ha, hi Miriam, hi Aaron, ngan hi Moshe. So hi Miriam masyat magurang, tapos si Aaron ngan hi Moshe. Ang mga kalalaki na nakanta kaupo di Moshe Rabino, pero ang mga kababayinan kaupo na nera mga drum, over mga drum nera adwera kaupo di Miriam. Kumbaga separate diri nga nag-celebrate hira sa ragul, babae to babae lalaki bagan pares yan nga kuan nga mga party sa ragul, babae lalaki, waray na kuan nga di bagan waray na mga award. So dati nga da kuan gin separate and nagsi-celebrate ang mga babae ibala nga grupo, ang mga lalaki ibang nga grupo, waray dire ra sa ragul, ginhiwalay talaga. Ang mga babae nagsi-celebrate kaupo ni Miriam, ang mga lalaki nagsi-celebrate kaupo ni Moshe Rabino ngan hi Aaron. So pakitahan mga kababayin na kung ano yung bubuhat ni Miriam nga sige niya kung kuwanhan iya drum, na-realizean mga kababayinan nga mga babae nga asya net time para gamito na nera mga drum. So ang mga mga Israelites nga babae nagsasayaw, nakantahan music, kaupo din era drums nga nagdadayaw hang Ginoo papaano iragin salbarang Ginoo. Treasure on the beach, mga karikuhan daw kunuhan gilid ng dagat. Imagine nala kung ikaw nakatukan gilid ng dagat ngan an balod nagguwang kuan nga dahan baybayin sigin kuan uro igbaw atras na naman abante na naman ang balod ngan pagbalik ang tubig ang balod ti pakatong dagat, nakita ni mga tuhan gilidan baybayin nga ang mga kuan ang kabarasan nga dang baybayin may da nagkakababayan nga kuan mga wooden treasure chest nga punuhin mga kuan bulawan. Katapos may nalawat balod nga maabot na luwat, tapos maatras na balod, tapos pag kuan bayahan balod nga dan gilidan dagat may naliwat diamond na necklace. Pira ka kuan ano ka iya nga magiinokoy ka kay maglalaom ka nga at sunod nga mga balod nga maabot may da pa magkakaanod nga mga kuan mga magupay nga mga butang. Asya ito na hinabuhan mga Israelites. Ang mga Egyptian nga mga chariot nga ngan patihan era mga kuan, era mga kabayo, decorated ito hiya. Hin iba-iba nga klase nga gold, hin kuan, hin silver, ngan jewelry. Isipa gudla kung nakita kit kuan, para sa manitot kuan, siyempre ang Egyptian pinaka-reco dati, kumbaga era gin kuan. Eri pambubutanin kung ano nga mga golden era kuan para show of wealth of the nation. It karikuan era bansa. So ano na pamubutang nera, nagre-ringgatan nera mga chariot, patin mga kabayo, yung nagpakakuanin mga gold, silver, patin mga alahas. So ang gimbubuhat, ang Ginoo, gintroan mga nagkalulumos nga mga bulawan, jewelry, nga tuan beach.
para kuwaon ng mga Israelites. So ang mga Israelites nag-stop nga dahan beach nga nag-aasay ra nga may dapa daw pa nga mga treasure maabot nga di rin na nera karag bumaya nga bahin pa may dapa maanod nga mga kuan darahit mga balod may dapa mga umabot na mga bulawan mga gold, silver. So ang nahinabo finally Moshe yumakan ni Moshe nga gimporsara ni Moshe nga oy tara na ay nakapag inukoy nga dahit baybayon diretso paglakat na kita ngadto hakuan shore desert. So siya to na hinabo kaya gihanda mo nagkakaroon darang nga mga bulawan ang mga Israelites di rin nakarag bumaya nga daan pangpang kay naguhop parang dapat madadara pero Moshe niya tara na ito pag inukoy nga ni. So to bitter water. So, ang mga Israelites nagta-travel, naglalakad to na desyerto for 3 days. Ngan umabot ra lugar nga itatawag nga Mara. Tikang niya na ano ka pa ito? Tikang niya na ang mga Israelites naubusan na hingkuan hintubig. Yan na ngadto Mara, itong nga lugar ng tatawag nila nga Mara, nakabiling nga rin tubig. Kasi aragin kimpunuan era mga surudlan, ngan nagtikang hirap pag inumin tubig. Pero iranigin tupra, iragin luwa, iragin tupra otro. Kay ang tubig nga iragin kuan mapait, ngan diri pwede mainom. Desperado na hira ngan uhaw-uhawan nagreklamo ra kang kuan kan Moshe naya kanira nga ano tat iim nun exclamation mark dako nira boses kay nagrereklamo ra. So ang Ginoo gimpakita niya kan Moshe an usa nga puno nga ito niya nga puno kahoy iton nga puno mapait ito ngang kun gin tutduan ang Ginoo Moshe nga kahoy ito na puno mapait ito ngan kung iitsa nimo ito nga kahoy nga tutubig it may hinabo so ginpait siya ang Ginoo ang kahoy nga mapait nga tuhan tubig ano yan ang mga Israelites erang ikinatan ni Moshe habang iyagin iitsa ang mapait nga kahoy iton nga puno nga tubig. Tapos milagruan na nagkamian natin miraglo na hinabo ang tubig naging matamis. So nagmiraglo na ang Ginoo halugarhan Mara. So may pakiana nga kaya ano nga wari man himuwa ang Ginoo nga matamis diretso ang tubig ngadto pakabot ni rahan lugar ng tatawag nga Mara. Kaya kaya mga Israelites, dire kami bumaya nga tuhan gilid ng dagat para karauto na ng Torah. Kaya agihan karikuhan na era gin pamumurot nga tuhan baybayin. Sanglit ang Ginoo karagara tudduanhin kuwan leksyon nga kwarta dire siya natanan. So karagang Ginoo nga klaro nga ano ka pa ito nga karagang Ginoo karagat Ginoo nga ma-experience nira nga kwarta dira na tanan nga pagkato ni Mara kakuha nira nga kung gaano ka paitit buhay nga bisan damot imo kayamanan diri mo makukuwat kuan makakuha ka kwarta dira siya magkukuha na tanan hit problema it kuan or kwarta siya maghahatag itim kalipayan na tanan. So ito mismo nakuha nira nga dapat nakuha nira nga lesson may dangan mapait kailangan diri ngayon masusulbarit di ngayon masusulbarit karikuan it mga gold silver jewelry it kauhaw so sheton so ang buhat ang Ginoo mapait so sheton see saan na hinabo so taste of Torah
ang rasahan Tora. So, anaka to'y ramara, ang Ginoo, gintagaaniran rasahan Tora. Nasa rin iya nga, gitagaaniran commandment, kaupo ng commandment ang Shabbat, para respetuhon daw ko no, i-honor an era mga kaganak. Ngan, an para adoma an red cow. Ini nga para adoma, nasa ni King Solomon na natanan nga mga commandments, damo tiya 1,000 explanation kay ano ito niya sugalit kuman Ginoo. Pero naya ka ni King Solomon, ang secret daw kuno ang red cow diriya maaram kay ano sanglit na red cow mystery ito. Papod daw kunot mashiyak isusumat anot secret ito nga red cow. Dito nga golden cow nga aragin kuan, red cow ito. Red cow nga gamit ito purification hit mga priest nga nagsiservisyo ha kuan temple, holy temple. Kaya ito ni right ashes it red cow asyat nagpupurify hit mga priest. Imagine na kakita ka mo mahin kuan hinbaka nga na bugos niya nga lawas at barahibo niya puro pula. Naka-imagine ka mo ito, kadalasan nakikita natin nga mga baka, brown, itom, busag, nakita ka na pula, talagsaong la, very rare induro, it baka nga pula. Pero may dana red cow yan na Israel. So, baga na sa nga hiranin na kita, at bahay na sina in the Mashiach times na daw kuno kita. Hiranin ako na mabutit ni Misaya. May din na red cow nga ato Israel. So asya na ito may naghatag pang Ginoo about ang mga balaod papaano an hukmanan, papaano ang mga judge papaano ang mga judge ikukuan ang mga kaso between mga mga katawhan about giyaphan about an problema about an money matters. So siya ito 70 and 12 yan ang mga Israelites nagpala na nga nanera next stop Elim. Kuan ito niya oasis. Ito niya nga oasis, ibig sabihin kuan ito niya tubig nga adat kuan desierto. Kadalasan kung nakukuhan ka na grabe it desierto ato ka na desierto bagang forever nga naglalakad ka bugos nga desierto makakita ka nga ng oasis bagang nakabiling kang paraiso. Kaya nung ato oasis may mga puno, may mga tubig. So parte ito desierto nga may tubig, ni may mga puno nga mga tanom nga nabubuhi. Pero gutay ito niya nga lugar. Sanlit. Baka kita ngayon oasis sa desierto, bagang paraiso nakabiling. So siya iton. Ang Ginoo, han paggimuha niyang kalibutan, ang Ginoo nagpreparehin 12 nga spring si tubig ngadto ito nga lugar. In honor daw kuno parahan mga 12 nga Shebatim or 12 nga tribes. So kung singular, Shevet, kung plural, Shebatim. So 12 nga Shebatim, so 12 daw kuno nga springs, bukal hin tubig. Pagkatapos may dagap kunong 70 nga palm trees. Palm trees siya ito niya puno hit dates. Kung nakakuha na kamo dates or Pilipinas, pero ako taras nga dahan ko to Bishbat and year of the tree kumaon na kuan dates. So matamis ito yung dates mo pa daw itong kuno para it mga kuan diabetic. So siya to may da kuno 70 nga palm trees nga madamo nga kuan mga bungahin dates. So kaya no 70 kay para daw kuno i-honor ang 70 nga great wise men
nga naging leader han mga Israelites. So 12 para han 12 tribes ngan 70 nga 70 nga 12 na bukal springs para han in honor of 12 tribes ngan 70 palm trees in honor para han 70 great wise men nga leader han Bene Israel na Israel. So habang nga nagpapahinga nga tuhan maupay nga lugar nga ilim, ang mga Israelites nahibaruhan mga partihan Torah nga na ginhataga era ngadtuha nakatwera Mara. So asa na to, time na para mag-move on. So anera next stop ngadtuha Midbar Sin, the Sin Desert. So nangadto hira di got there han ikakinsihan bulan han Iyar. So an Iyar, second month to Hebrew calendar. Diba? Nisan, bumayara 50 Nisan na siya pagtikangan Exodus sa Egypt. Sunod nga bulan, Iyar. So han ikaduha nga bulan, han ikakinsihan Iyar, han bulan han Iyar. Asya nera pag-abot nga tuhan lugar nga Sin Desert, ha Midbar Sin. Midbar means desert. So asya to the Sin Desert. Asya nga na tuya nga desierto. Food. Han natalan nga mga adlaw nga ang mga Israel nagta-travel tika nga nera pagbaya Egypto. Ano naging kikinaon? Matso for plural, matsa singular. Ang matsa siya ng mga unleavened bread. Anwaray ni manubo nga bread. So para mayaknan mo yang matsa, kailangan waray hiya ka kuan ng tubig. Waray hiya ka kuan ng tubig na pabayaan ni mo ang flour for 18 minutes. Kailangan di ra mabutin 18 minutes, makuan mo diretso, mabake mo diretso. Kung sumobra yan 18 minutes, matubo na ito, eat bread. Sanglit, di rin niya magiging unleavened bread kaya tumubo na hiya. So mga matsa, bagayan mga crackers, biscuit, waray ra tumubo ng mga bread. So siya to, puro sa kabulan, for all the days nga mga stressing the travel, di ka nga pagbaya Egypt, ano rin mga matsus, nga eragin dara. Ngan asya na luwatin ni another milagro. Kay bisan gaano ka damo nga beses nga era nga kuan era ano ka pa ito eragin susuludan era ko anera kamot na puro tera hin kuan matsa ngadto matsos ngaton era mga bag nga sarudlanan mga matsos. May na pero maminte, di na nauubos. May na nauubos imbis nga. Siyempre, imagine na susubra na ikaduhanan bulan, wala ikaw uubos pa nera mga matsa. So, pag abot nera, Midbar Sin, ang desyertuhan Sin, may na pa nera mga matsa. Pagkatapos nera pangaon, pag kuwan na luwat nera, pagkuwang nga ito nera surulan makabag, kung makaon para otro, waray na. Naubos na. Pagantag na naubos, waray na milagro. Kuwan na. So, eragin hukad, eragin kuwang gin paras bayit kuwan ba, eragin abrihan na nera mga bag, upside down, ngan, gin kuwan, tak-tak nera kung may napasalin, pero, waray na, bisan cramp. Ito yung mga salin-salin nga gugti nga mga kanang biskwit, mga cramp nga gugti-gugti. Bisan cramp, waray na. So, anay na bu. Ang mga Israelites, nagpanik. Siyempre. Ikaw ba naman at maglilala ka ta disyerto kung waray ng kakaunon? Siyempre, magpapanik ka kay essential. So, bisan damot yung mga gold or mga kuwaras kung ano, kung waray ng pagkaon, yan rin makakaon. Ay, natalan nga ginihimod Ginoo, may deto kanya-kanya mga kuwan. Kanya-kanya nga gamit. So, derit, kaya man, ang derit itong aada para sulbaron na tanan iting problema. May dat niya gamit. So, asya niya, pagkaon niya na, nagpanik kaya wala na pagkaon, kaya wala na nila mahukad nga pagkaon nga ito nila mga bag, nga susudanan mga matsa, mga
Warin nagpakatubo nga mga kuhan, nga mga tinapay, nga kuhan. So, pala, milyon katawo. Ano himo na nera para sunod nga adlaw? Magugutom nera. So, nera kin buhat, kumatira kan mo siya nga aron, na nagreklamo na naman. Nayakan hera. Gabay na lang kami na ito namatay nga ito Egypt. Kaya nga ito Egypt, may na kami kuwan. Nga ito Egypt, may na kami tinapay, nga may na kami nga ito karne. Kaya nun kami, ginkuha nga ito Egypt, para dadon nga na disyerto, para lang ngayon mamatayin agit kagutuman. Siya na era reklamo kan Moshe nga naron. Saved. So, Moshe, bumato ni Moshe mga Israelites. Ano tiyo ganun reklamuan? Ano tiyo ganun reklamuan na akon? Ito yung gimbubuhat. Ito yung talaga gimbubuhat. Nagre-reklamo ka mo, Ginoo. Iya nagatagit pagkaon, nga nababatian niya at yung mga reklamo nga iya. Yan ang akulok. This afternoon, makaong kamong karne. Pagkabuhas at aga, may pagkaon nga magkakahudlog tikang halangit. Pagkatapos, pagkakulop, may damo nga damuan nga pluck of fat, juicy fruits. Juicy nga mga tamsi. Asyanin mga came flying down over the camp. Ano bang tawag ini? Yan mga pugo. Ano ba yung pugot kuan? Basta maarma ko pugo ini. Asya pugo daw kuno iniya. Pugo? Ano pugo? Pugo. So, siya to na hinabo, ano? Quail. Tama. Asyan ko nera quail, pero wari assurance nga quail talaga ito. Pero, quail daw kuno ito. So, siya to, mga magtambok daw kuno, nga mga juicy nga mga katamsihan. Damo, nagkaklupad dito nera kampo. Ngan, madalila. Para dakpun at mga Israelites mga katamsihan nga magtatambukan nga mga juicy kumbaga magtambukin duro eray ko kuno na tira kamot ngan makakakuan na diretso na ano na diretso rahin katamsihan nga na siya tira kakaunon. So siya ito naluwat milagro nga gimbuhat ang Ginoo. Fascinating facts na naman kita. Ang Ginoo nagsaadhan mga Israelites na kung mabalihara it mga balaod ngan mga commandments at Ginoo ngan magiging maupay magiging ano ka pa ito honest tira pagdilhit tira mga business tira magkakasakit ngan dira na kailanganhin mga kuwan grabe nga kamag-araman nga mga doktor o mga sikat nga mga doktor nga it Ginoo at bahala. Kaya hino ba't mas makakaupay it lawas? Hinuman, it mga doktor, dere, it Ginoo. Kaya ano, it Ginoo nagkimutim lawas. Ultimo natanan nga kuanitim lawas, ultimo usa nga barahibo tim lawas, maaramit Ginoo. Natanan nga natim lawas, maaram-araman Ginoo. Perfect Ginoo. Inside and outside maaramit Ginoo. Iyan naghimo. So grabe ka. Grabe Ginoo no.
Kay kita na good itaton kalag itaton soul natrapya na nga dat physical nga bagay ini nga karne nga lawas nga aton ginuok yan. Tapos kung mamatay na kita isipa ini nga lawas waray na kinabuhi uuluron na tas it imahe nga nakikita nit mga tao nga datim image pag waray na kalag nag-iiba na kasi nga diri naman inhikuan kay kay kalag nganit image nga nakikita ng tao nga datim lawas at ginot nagahatag sanglit bumayay na nga ni itim kalag nga datim lawas pati animahe nga gimbutang ang Ginoo nga datim lawas waray nagihap iba na ito pagkita nin nga mamaramara na lang nga karne akalakat na paliting karne nga ito merkado waray na karne nalat pagkitat kuan mamaramara ano sa pa itawo nga buhi mas magaang kaysa patay nga tao kay kay kalag ginpapa gaanit lawas kay kalag tikang nga tuot Ginoo sang itiya persa ti paigbaw sanglit kung itkalag waray na nga baga bat balon ba itbalon di bat balon may hangin itbalon at bubuhat hangin ti paigbaw kay hangin ti paigbaw sugad itkalag galit at lawas as nagpapaganda at lawas sanglit mas maganit buhi nga lawas kaysa patay nga lawas sa kita mo nga ang buhi pa yung nga tao kaya ko ni buhaton yan ang nga patay na grabe ka bugat na baga na yung estatwa kaya siya trason iton kahit kalag asyat nagpapaganit lawas kahit lawas kalag ti pakadto igbaw kalag at lawas ti pakadiha tuna kung diin tekang kita pero at kalag pinaka kita tinuod nga kita at kalag ti pakadto igbaw so asya ito na so anot mo pa nga parat at lawas adya ka nagginoo it maopay parat at lawas tora nganit iya mga sugo kung masunod kita mga sugod Ginoo mag-aram kita tiya tora asya ti kakaupay aton lawas kay ito ni tora nganit mga kumamisat Ginoo kung imbubot na kapayan tas ginaaram naton tora kung nag-aaram kita tora spiritual food iton. So kadit music, spiritual food. It smell, nahamot, spiritual kwan iton, food. Pero pagkaon, kwan iton hiya, physical. Para ito timlawas. Siya ito na na buano. Kuan, ginagreklamo man hera, kaya wari na nara makuha ng mga pagka-bread na ito nara, mga sila na bag, nagreklamo ka mo siya nga naroon. Pero, nagya ka na rin nga. Sige mo siya. Dahil ka mo nagre-reklamo ako nagre-reklamo ka mo Ginoo. Ngit Ginoo na mabatan yung mga reklamo. Yan ang kulop. Makaon ka mong karne. Pagkabusit aga may magkakahudlog nga pagkaon. Di kang halangit. Nganya. Pagkaabot ko man ito nga kulop. May da nga damo nga nagkaklupod ng mga katamsiyan. Nga magtambok ng mga juicing ng mga katamsiyan. Nga kumato nira kampo nga. Madali la pagdako. Pag ikuan mo la. Kaptan mo light mga kuwan, damo doon siya tinadadakop. So, siya neragin, pangaon. So, siya to So, siyempre, kay mga busog naman hira, kaya nakakaon na gudar ang karne, kaya nasing manera, reklamo ra ka mo siya nga, siya ba ito, gabay nila kaming mamatay nga to Egypt, kaya nga to Egypt, nakakang kaming tinapay nga mga karne. Tas kami, yan na, mugindar kami nga na desierto, para lang magkamatay kami nga ni, agit kagutom. Asya to yung bato ni Ryan Moshi nga. Nagreklamo ka mo, nagreklamo ka mo Ginoo, kamong kabaraka. Yan lang nga kulop, may maabot nga kuwan. Nga karne, makaon ka mo nga karne. Tas buwasit aga, may magkakahudlog nga pagkaunti kang halangit. Asya to na inabuhat, may kuwan na. Nasing nga rakwil ko no to. Pero di ta maaraw kung ano nga klase nga to nga tamsi nga magtambok nga mga juicy nga mga kuan nga madali la madakop nga na siya na pangaon. So, ano na tanan? Mga pa nara kakaturog, satisfied nara pagkaon. Ngan nagkukuan nara, krag na nara umabutan next day. Kaya siya sa demotion nga pagka kinabusan aga may magkakaudlog nga pagkaon. So, sa to pagkakuan, kaya siya man ang promise ang Ginoo nga mauran daw ko no yung pagkaunti kang halangit. Pero ano to nga pagkaon?
So ang pagkakinabukasan, ang mga Israelites siyempre excited nila. Nagkabuhat. Ngan nakita nila ang bugos nga kampo. Ano ka pa iton? Napapalibutan, surrounded layer Jew. Di ka naman kay Jew, it nga nga hamog ba? Kumbaga may layer Jew hamog. Ngan habang di pagkamata nira anira camp makita nira nga bagahin fag pero Joe hamog napapalibutan nira bugos nga kampo kung hay nira nangangaturog habang so anira pagkamata pagkita nira kampo napapalibutan hinjo habang an adlaw nagtitika paso ang mga hamog nagtitika wara nga nakita nira nga milya may danira nakikitan nga busag nga mga buto nga aadahit mga hamog waray pabisan sa nakakita hini dati nga nagpakayanan na tanan ano iniya so Moshe ginyak na ni Moshe nga asya ni ang pagkaon nga gimpadarahan Ginoo tikang halangit since nga waray bisan hino nga maaram kung ano tawag hinin an hira nag-decide nga itatawag hini man or mana English era ni gintilwan nga man nga nan rasa ni honey fried donut so asyan rasa ko honey fried donut may the rules and man an yang Ginoo karuyag niya testingan ang mga Israelites kung masunod din iya mga commandments so kalakipan manang nga gimpadara niya tikang halangit nga amuran tikang halangit grain down kalakipin ni ang mga balaod paano ini gagamiton ang balaod kada aga ang natanan magungolektahin mana pero kailangan nera magkolektahin mana enough for one day ang kabugaton hini usa nga omer an omer 3 2/3 quarts so kadahan usa katawuhan pamilya kailangan waray masasalin nga leftover para kinabukasan the test so ani nga mga balaod makuri ni parahan mga Israelites imagine na kung ani mo pagkaturog nga dahit gabi ani mo fridge waray sulod ngan di ka maaram kung may daning pagkaon para bukas so dire ka ba magsalin bisan gutoy bisan lang nga dahit ilarumit mo ulunan nga para lang makasigurado nga para pagkabukas may daning makakaon so asya yan testan Ginoo so kuan ba ang mga Israelites ba may dabanera pagtapod ang Ginoo nga ang Ginoo magpapadara yung pagkaon parahan kinabukasan worms and bad cells kung natin mahinumduman ini nga duha nga rasya ini nga duha nga wicked nga Israelites ang ngaran ni Dasam abira nagiinaway inira nakatupahiram kuan Egypt nang ginpahulong inira pag inaway ni Moshe ngan ini nga duha nga Israelites asya ini nagsumbongkan Paro nga Moshe nakapatay usa nga Egyptian soldier kay ginkikinastiguan usa nga Israelite ira ni ginsumbong asya to nagkumalagiwi Moshe nga to disyerto tapos iningay dasan Abiram naupo din yan nakaligtas sa Exodus naupo din yan pagtalwas ang Ginoo so hirain yan waray tumuhan ang sugo ang Ginoo nga dere pwede magsalinhin mana para kinabukasan so nagsalin nira
So pagka kinabukasan nakaunon na nera unta neran ginsalin nga mana para kaunon atong adlaw pag kinabukasan para ter pagkaon at breakfast. Pagkita nera agi daw damot na nga mangkamang nga mga kuwan ulod ngan nagbabaraho mabaho induro Shabbat. So ansyahan nga adlaw nga nahulugan manati kang halangit asyan adlawhan Domingo. So every day tikang han Domingo ti pakatun Huwebes ang mga Israelites kailangan mangolekta in sugad ka kadamuhan Omer para kada usa nga Israelites. So nga dahang Friday nangolektaran usal lang nga Omer. Pero pagbalik nila nga ito nera balay, napausay ra nga nera nakolekta nga Omer. Nera nakolekta nga Omer. Nera nakolekta nga Omer, naging duha. So ang mga nisiim, ang mga prinsesan kada tribo, kumatukan mo siya nga nagpakiana. Aw na hihinabo. Nag-explika rin mo siya nga. Ang sunod nga adlaw, di ba, Friday nagkolekta usa lagyap Omer. Suod ka bugatan Omer, kada usa ka usa nga Israelite, membro usa pilya. So pag kunira nagduha di ka matuan mga nisiiman, mga prinsesan Shebatim, ang 12 na tribes kan Moshe. So ato yung mga nag-explika rin Moshe nga kinabukasan ito nga Friday asyat Shabbat ngan holiday ito niya ngan itman na di rin na ito mahuhulog nga dahil Shabbat sanglit naging duha double portion an Friday. So an natanan nakamayadahin double portion nga dahang Friday kay it Shabbat nagtitikang hit kulog 18 minutes before sunset it kuan it adlaw nga kinabukasan it sunset after 18 minutes lewat it sunset it kuan adlaw nga dahil Saturday to sunset so to sunset o siya iton kahit adlaw tigamit adlaw tigang hit gabi so siya iton ngan bisan di ba pagka kung mag-flip over kahit yan ang adlaw pag kinabukasan madudunot pero ang Friday ganang double portion dire madudunot gan makakaunan. So ano hinabo birds. So hidasan nga nabiran karoyag nera karoyag nera ipakitang haymo siya daw kuno buwaon. So nera gimbuhat era gin sekreto nga butanganin mga mana an mga ground nga dahan umagahonhan Shabbat. Yan na karoyag naghihingya pera nga manguwatan mga Israelites nga para tumuda era nga may daw nagkahudlog ng mga manahan Shabbat. Bisan pa man nga Moshe ginyak na nahera nga waray mahuhulog nga mana nga dahil Shabbat. So ang mga pera nga mga Israelites di rin nila ma-resist ang temptation. Bisan pa man nga kinyak na nira ni Moshe nga di rin waray mahuhulog nga mana nga dahil Shabbat. So ano rin buhat kagawa sila nila mga balay, nagpinamiling hira just to make sure nga waray talaga may nahulog. So asya to pagkita nila waray good man asya iton. So ano na hinabuhan man nga gin sekreto nga gin pambutang nira dasan nga nabiran nga tuhan tuna gin pangaonhan mga katamsian aga-aga pa before magkagawa sa iba nga mga Israelites. So ang Ginoo nang alasan mga Israelites kay nagkagawas man harap pagkolektahin mga manang nga dahan Shabbat nagya ka ng Ginoo kan Moshe nga pakanit mga Israelites tubtob sa no ka mo magiging matigat iyo ulo nga diri ka mo masunod ak mga sugo yung makanaka iyo nga dat Shabbat pag hunong ka mo nga dat iyo balay nga nayon ka mo pagtry pagkolektahin mga mana. So siya tuan na hinabo. So kuan more complaints. So ang mga Israelites bumaya hiraha lugarhan Midbarsin nga nagpadayon ti pakadtuhan lugarhan Repidem.
Tapos naliwat, nawarayan na liwat rin tubig. So, nagtekeng naliwat hirapan reklamo. Kumadura kang Moshe, nagdidemandira nga tagaan rin tubig. So, Moshe, nangadihan Ginoo, ngayon nagyakan nga. Ano takbo buhato nini para yun nga nasyon kay ano ka pa ito, any minute now, bakit ngirapan labayon nahin mga bato? So meron ang Ginoo nga, pakad to Har Horeb or nga to Mount Horeb. Dadati mo stick, nga imuging gamit paghitan na river, nga ipapakita ko ha imo napakita ko mo ang bato nga imo babaugunan ni mo stick ngayon ang tubig maawas ito na bato. Since nga hirayo ang kuan Har Horeb or Mount Horeb from Rephidim, pagdarahin mga kuan mga kamag-araman wise men of Israel ngan hirat magyaya ka na ibang mga Israelites about handa ko nga milagro. So himoshingan hi kuan himoshingan hi asya nga papasabot nga kailangan namin mga witness nga about it milagro kay kung ikaw at magyaya kan mag-usaan masaring ka nga ang Ginoo asya ako buro dyan kay ang Ginoo asya espiritong Ginoo diha akong diretong tuod kay Ginoo basta naghihimohin milagro nga magkakapag-change ng history kailangan may nakakakita may two credible witness asya ito tinika nga basta nga nito human may kailangan witness ka minimum bisa nga kung napirma ka special power of attorney duha nga witness item kailangan kay tikang ito na Torah, Biblia ikuan Hebrew Bible nga kailanganin may mga witness. So sheton kaya kung sumaring mo siya mag-usaan layang ngadto tapos may daw mawas nga tubig tika ngadto bato nga nakadto Mar Horeb nga nagdumaloyan ang tubig ti pakadtuhan kampo nga gin iistehanan mga Israelites edi maya ka na nga bakan waray kuan has mo sumaring motion nga di kang ituan ba tong agin kuan ba og ganis de kaysa nya kan ni ang Ginoo di ra matuod pero kung may diniyaw pud ng mga kamag-araman mga wise men nga iragan respeto matuod dira kay damo it kuan witness. So syento himosing nga nan mga wise men kumadto ha Horeb gimbaog ni Moshe ang bato ngan tigdala may daw mawas nga tubig ti kangan bato ngan umawas ini ti pakadtuhan disyerto ti pakadtuhan kampuhan mga Israelites ngan ang mga Israelites nang kami ada naliwat tubig testing and arguing yana ang Ginoo maaram ang ginunuhunan mga Israelites about hanan pag-araw neran tubig an bisan waray nera iyakan maaram ang Ginoo kung anon eragin huna-huna an era ginuhuna na nayakan nera nga tistingon nato nit Ginoo sige daw kung nit Ginoo adi aton or dere kung tatagaan kita nera titagaan kita niya yung tubig ngan nakipag-argue herakan mo siya about ang kakulangan ng tubig dire daw kuno sakto ang kadamon tubig asya ito nga lugar gintawag about ito na hinabo nga argument ito nga lugar nga eragin kuan gintawag nga Masa o Mereba. Masa in English testing and Omereba arguing the war. So an era pagkuan an era pa gintestingan nera ang Ginoo katas an era nakipag-argue ra kan Moshe dako nga era sayop yana dako era yana problema kay out of nowhere hakaburot nga ng disyerto may daw mabot nga army nga kuan nga malaksi nga mga armado nga na ano ka pa ito aatakiyo nila nasyon ituhin Amalek an mga descendants ni Esau hi Amalek asya ito't grandson ni Esau ito nera mga kwanton nera mga evil, pure evil to the bones. Tapos, yan ang mga Israelites, wala itong neraging buhat nga maraot ang mga Amalek. Wala nera atakihan Amalek. Ngan, ang mga Amalekites,
dire dangeran mga Israelites sa era kay hirayon duro di pare sa nga perla ka kilometro bagan maghira nila at era lugar nga ging iistihan hirayon duro milya kahirayo asya an mga Malakites nagkuampa ano ka pa ito nag-journey pa nag-road tika nga hirayo nga disyerto teka nga hirayo nga lugar teka nga nira ginukyan tipakatuan disyerto para la testingan nga patayon i-destroy ang mga tao nga naging mga uripon nga yan na aging uripon kaiya nga panahon ganyan na mga kuwan na libre na mga pre na so kaya nung nira atak yun inisunting nga mga tao nga waray man nira sadang na rason kaya nira rason nangangalasirahan mga Israelites kaya nangangalasirang Ginoo kay hira mga pure na rasya or evil to the bones an ira kangalas an nakakamatay nga kangalasit mga kuwan Amalek para mga Israelites tigang ituhan era ancestor nga Isab an bugto ni Jacob nga nangangalas gyud kang Jacob kay ang mga Amalek nangangalas sa idea nga may daw sa nga Ginoo nga makapangyarihan nga karuyag maghataging kaupayam para it mga tao kay ang mga Amalek karuyag nira it karautan asya karuyag nira patayon it kuwan patayon nira it mga Israelites kay it mga Israelites as nagsisimbolize it Ginoo nga may daw sa nga Ginoo nga karuyag magbuhatin kaupayan kay asya tong gibuhatan Ginoo han mga uripon nga mga Israelites di ka nga Egypt iya ginligtas ginligtasan mga Israelites di kang pagkauripon nira nga maiya di ka nga tuhan usa nga makapangyarihan superpower nga nasyon nga Egypt so anay nabo the Jews defend themselves so Moshe iya ginyak nan ni Joshua bin Nun or Joshua in English nga pagtirokin army nga asyat iglalaban nga tuit mga Amalek nga may da kondisyon ni Moshe nga ano it mga kailangan niya akseptaron nga mga kalalakinan na iglalaban it mga Amalek mga rasya nga mga evil nga mga Amalek ano una kailangan makusog kailangan talaga physically strong ang ikaduha ang klase tao nga may kahadlok nga makasalahit Ginoo asya kumbaga ini mga tao nga may pagtuo nga pagtapod it Ginoo asya tiya pwede la niya kuanon pero kun nga mga tao magkusog saan nga kriteria ani kaduha kriteria mga tao nga nahadlok makasalahit Ginoo so asya nadto pagka kinabukasan kuan na battle na so Moshe naintindihan nga an pagkuan an pagdaog kini nga gera dire lang ni about it kung hinot makapangyarihan hinuit pinakamakusugit pinakamaupait mga armas but ini nga gera siya ni about kung it mga Israelites matuod hit Torah ngan matapod hit Ginoo nga asyat era best nga depensa. So besides making sure nga mga sundalo, mga tzadikim o mga righteous nga mga tao, Moshe ginyak na niyan mga Israelites nga kailangan nila magpasting, nga kailangan nila magdo teshuvah or magrepent. It teshuvah, repentance on the day of battle kay powerful ito teshuvah usa ito niya nga kuan bagan out of something out of logic example maging marot-rot ka nga tao tapos one time na realize nim nga sayop ka tas nagbasol kan duro tas aning mga sala paparaw ng Ginoo sugad dito nga kumbaga ada kating problema nag-alas sa kanda ko nga bato nga mga problema nga mapipit ka na tas magkuang magrepent ka magbasol ka
mau-overturn itim sitwasyon, mga tukat on the top of your problem. So, ganito ni power tissue ba nga ginhatagit Ginoo. Natanan nga ginhatagit Ginoo, natanan may rason para sit, di ba kung mga lagas nagiging kwan na, nagiging malilimutin na, kita nga mga tao, di rin lang mga kalagsan, nagiging kung kita minsan nagiging forgetful kita kay ano, dako ito nga blessings it na for pagig na kalimtan nato mga bagay-bagay kay isipagadla kung itawo diri nangangalimot. Example, namatayan hiyahin sugadhinin o siyempre kung namatayan ka malungkot-lungkot ang kanduro, hindi ka na diri ka makag-move on, so diri ka makakapag move forward kung diri ka nangangalimot. So siya ito nga, o di kaya nag-fail ka nung sa nga bagay nga imo karuyag tapos waraynim ka achieve, so depressed ka enduro. So kung waray ihatagit ganoit kuanit way hit pagiging pagkuan ba hit forgetfulness, dili ka na makakargaba tim depression o tim pagka-dismaya. So natanan nga ginahatagit Ginoo, may deton mga kuan, may deton maupay nga side. So ini yan ha, pagpasting kuan nga tissue pa dakong nga way para bago ni tim kinabuhi. So nasing mo siya nga ang mga Israelites adlaw hit battle kailangan nila magpastingan basol the battle. So Yeshua gindaran niya mga tao para umato han mga Amalek. At the same time, Moshe nagkuanira sumakahirahan bukid kaupudan iya bugto nga hi Aron, pati an iya umangkon nga hi Hur nga anak han iya bugto nga hi Miriam. Yan na natok daw hira nga tuhan kuhan han bukid kung diin nakikitan hira han mga Israelites. Ngan kung Moshe iya ginibawa niya kamot para mga dingatong Ginoo, kada niya pag-iigbawa niya kamot nga tuwang Ginoo, ang mga Israelites nagdadaog. Yan na, pag nakakapoy na Moshe pag-igbawa niya kamot, iya siyempre, buson niya kamot kay mahawol. Naghihinay-hinay pagdaogan mga Amalek. Pero ang tinuod dito, ang rason, ang sekreto ito, diri adan kamot ni Moshe nga may ada special power. Ang tinuod nga rason, kay nagdadaogan mga Israelites kung naigbawang kamot ni Moshe, kay kay hunahuna, di ba duha ang kriteria niya kan ni Moshe para pagtirok mga army kan Yeshua bin Nun, iyagin subay Yeshua bin Nun nga pagtirokin army ang duha nga kriteria kailangan magkusugara. Ikaduha, may danera kahadlok nga makasalahit Ginoo. So ka pa ito, so pag-iigbaw ang kamot ni Moshe, anay naboy ng mga taong may kahadlok ng pagtapod at Ginoo, ang ira kasing-kasing nai-inspired nga mga di parat Ginoo nga umarot iya buligan nga ni ang Ginoo bubuligan hera. So pagkikita nila nga naigbaw ang kamot ni Moshe, na-inspired hera para umato kay anera utok ng kasing-kasing nagaampot Ginoo nga buligan hera nga magdaog hera. Sanglit ang Ginoo gimbubuligan hera. Tapos Moshe nalingkod nga dahan bato. So ihihur nga ni Aaron, nga kaptanan niya mga kamot para diri umubos ngan Moshe nagpapadayon pag nga di. Kaya nga Moshe nalingkod. Diri nalingkod ni Moshe komportable nga lingkuran. Aniya ginlilingkuran diri mahamis nga bato. Nga kung iisipon mo, iton nga time, Moshe aniya edad 80 years old na. So kaya naman nga kailangan niya lumingkod pa bato kay dira niya
karuyag maging komportable kay karuyag niya siyempre ang mga Israelites nagsasuffer nga duhan battle karuyag niya di rin maging komportable. Gusto niya lumikod nga doon bato para mag-suffer kaupudan mga Israelites. Asya iya way nga para ma-feel ba suffering hit mga Israelites nga nakikipaggera. Sugod ka righteous, sugod ka holy kuan Moshe nga bisan 80 years old na hiya. So meanwhile victory. So ngadto ubusan bukid bisan ang mga Israelites nagdadaog na ang battle nagpapadayon. Ini nga mga Israelites di rila ni magkusog. Naiintindihan gap nila an ancient wisdom about an astrology, about an mga constellation, an mga bituon, an the way nga nagkukongkol ng konstelasyon na kuan halangit. Tapos maarami na kung paano na-influensyahan ng mga constellation, di ba may the 12 kan horoscope. So ito na ancient wisdom ito. Bawat constellation it stars may day to influence hit kinabuhit mga tao. Labi na mga tao nga ginanak iton nga constellation na time na constellation direct nga mga instalasyon nga asat nagkukuan it Ginoo it nag-set up hiton. Kumbaga it Ginoo nag-set up nga ini nga solution na siya maghahatag it influence it sugad inin asya it magawa it Ginoo it kuan ito nag-set up it na mga bagay-bagay direct na mga bituon. So it Ginoo lagipit makarit it Ginoo lagipit makapangyarihan. So in nga mga kuan mga Amalekites naintindihan nila ni kung paano it influence at mga bituon it influence at bituon ha right erap it kung saan hira magdadaog saan hira chance nila nga magdadaog kira nga kung anong na adlaw. So kung anong adlaw iti nakikitaan asya tira pag-atake sumatakin hera nga dan adlaw nga era nabasahan nga dan ang mga bituong kung ano it kuan asya gapan mga kuan nahinunduman naton mga Egyptian ang mga kuan advisor ni Paro asya gyap nababasa gyap nila kuan mga bituon solution kung ano't kuan para sa usang nga mga kuan ang mga Egyptian nga kuan nagbabasa ng astrology mga kamag-araman nabasa nila nga ipapakasal daw kunoy kuan papakasal daw kuno ang asawa ni Potiphar kang Yosef pero nagsayo pagbasa ang mga wise men and Egyptian di ramaram nga ang anak ni Potiphar nga niya asawa nga babayi asyat mapapangasawa ni Yosef dere ang asawa mismo ni Potiphar asya nagsayo playera nila pagbasa pero bagan irani gyap pero maintindihan mo nga dakot influensya mga bituon na siya gyap nila mga kukuan babasa nila marami magbasa about it ancient wisdom hit astrology Abraham marami niya na tanan pati ang mga kuan mga holy nga mga tao kay gintot doinin so asya inin yan na ang gera nagpadayon nga himo si medya ni ginhimo nga something nga remarkable makakuruan ano yaging buhat nga talaga makukuha ka ma-amaze iya gimpahunong nga nadlaw ano nga gimpahunong waray niya pagabihan adlibat adlaw makatutigbaw tas pagkaudto magtitikakulok magtitikaw sa adlaw hasta magsisirom yan na kung gumabi nga nit kuan magtikasirom nga ni magtikagabi it mga Amalekites magdadaog kay ano kay Adam man eret kuan mga kuan manera forces of evil forces of darkness sanglit mas makusugera kung masirom mas makakukuan hera mas mai-inspire daw asya nit kuan asya na init aton panahon para magdaog kay masirom na so niya gimbuhat ni Moshe nagampuy ang Ginoo nga para patigilon adlaw nga tagaan na ren time para perdihon talaga it Amalekites kay it forces of light siyempre kailangan malamrag so erat forces of light so asya to gipatigil niyan adlaw nga diri magtipa kuan nga sumerom so ang nahinabo nagdaog gira Yeshua nga napatay ni
napatay ni Yeshua pinakamakusog na Amalekite. So an iba pakakita nila nga napatay ni Yeshua bin Nun an makusog na Amalekite, an mga magluya nga mga Amalekite papadug na. Allah, nagkatatalaw na hera. Asya ko dito, nagkakatatalaw na kung it usang nga bagan ng mamangulo era na perde na, nagkatatalaw na niba, papadug na mga magluya. So in the future daw kuno, bisan ni Yeshua kaya niya perdihon adto nga mga Amalekites, kaya niya huruton ng paraon na tanan ng mga Amalekites. Ginyak na niya ang Ginoo nga patayon lang mga magkusog. Kaya ang time nga para paraon nga patayon na tanan mga Amalekites, diri pa siya adto nga time. So sano man it time nga kailangan paraon na nga patayon na tanan ng mga Amalekites? Kung umabot na Mashiach. Mashiach, Hebrew, ibig sabihin na English, Messiah. Messiah, king ito niya, king, anointed king it Ginoo. Ilarom it iaram about wisdom about ka ng Ginoo. Ngan hiyat mag-i-inspired it mga tao, hiyat magsusumat it mga sekreto hit mga commandments at Ginoo, kay no sugad ini, kay no dere, kay no mahugaw at baboy, kay no sugad inin, kay no sugad inin, kay nat maharam hiya it knowledge it kuan about Ginoo. Sa anglit hiyat magkukuan mo pa yang nga leader. Pares kang komba kung King Solomon at pinakakuan at pinaka wisest person nga na buhi kalibutan tubtubya na. Pag abutit Mashiach, mas iyan ay mas maaram. Kaya ikuan, Shlomo HaMelech or King Solomon, natanan ng mga commandments, may daniya 1,000 reasons. 1,000 reason nga kaya niya explain kay ano sugalit na commandment, tatagaan ka niya 1,000 reason. Pero may daniya usang nga commandment nga diriya maaram ano rason. Ang rasonhan red cow. Ano ang sekretuhan red cow? It na red cow asya ito ginggagamit it purification it mga priest. It ashes it red cow. Asya nagpupurify it kung para kung magsiservisyo na it mga priest nga to kuan Bet HaMikdash, Holy Temple. It mga red cow asya it red cow asya nagpupurify sa era. Yan na, umabot na nga nit panahon nga umabot it Mashiach, asya na, it paparaw nit mga Amalek na tanan. So, ang Ginoo, ginyak na niya Himoshe nga isurat an istorya kung paano ang Amalek ginatakin mga Israelites for no reason. Para ang mga Israelites, may numduman nera ito forever. Iyagab ginyak na ni Yeshua nga at nasyonit Amalek animated Ginoo nga kailangan niton paraon. Thank you. So an armihan mga former nga mga uripon nga waray mga experience at pakikipaglaban kay mga skilled worker hera na perdi ang mga well-trained nga mga eksperyensyado nga mga kuan Amalek forces. Imagine nala kung isang yano nga tao nga usang nga kuan sundalo nga damot mga training nga it kuan pagpatay tao ba nga nalahit normal na era, patay tao breakfast, patay tao lunch, patay tao supper, tapos mapiperlihit usa lang nga yano nga skilled worker nga waray man laka experience. Asya ito nga na hinabuera. So dakod to nga milagroan na hinabungan na perde an makusog nga kuan mga eksperyensyado nga well trained nga kuan forces han mga former nga uripon. So para ipakita nila pag pasalamat ang Ginoo, imo siya naghimuhin bagantigaman bahin misbeyak nga dakan kan Hashem para maging permanent nga reminder han milagro nga nahinabo. So ngarayan niya ni nga misbeyak nga
Hashem Nisi, or ibig sabihin Hashem is my miracle. Yan na, Hashem makes promise. Agihan aksyonan ginimuhan Amalek, ang Ginoo nagsaad nga may dagera against it mga Amalek tubtub kasta until ngayit mga Amalek para habawbawit kalibutan nganit ngaran Ginoo nganit iti throne. Until nga dire pa napapara it mga Amalek it ngaran it Ginoo nganit iya ginhadian it iya throne dire makukumpleto. Dire nga nasin na dire makukumpleto nga dire complete yan na. It problema kasi it Amalek as that process of evil kalibutan. Sanglit mga tao dire na kuan bugos nga nato dit Ginoo nga iyat masterit kalibutan kay may daman process of evil. Yung mga tao nga wari pagtuod Ginoo, mga tao nga salbahe nga mga atheist or mga tao nga nagkukanin mga revolto. Ato that process ni Amalek mga tira kontra't mga kuan. So hasta may mga tao nga sugad dito hindi ay makukumpleto at nga ranit Ginoo nga nitiya ginhadian bugos nga kalibutan. May mga percent kuan ba nagdi-deny hit iya rulership hutzpa. Kaya naman nga grabe karaot nga an Amalek kailangan deserve it Amalek nga paraon bawawit to na kay kay an bugos nga kalibutan in awe of Hashem kumbaga na amaze sirang gimbuwat amaze combination amazement ngan pagka-amaze ngan kahadlokit Ginoo nganan iya tawo handiban gin nahinabu nga da akong milagrohan kreyat yamsup and splitting of the sea sanglit nahadlokan mga tawo an nation han idom pati han ibang mga nasyon kan Hashem nganan iya kapangyarihan nganan nga mga tawo nahadlok pakigerahan mga Israelites natanan na mga nasyon except han mga Amalek. Ano ka mo hutzpa? It hutzpa meaning arrogance. Kaya Amalek, kaya karoeg niya iproba kalibutan nga natanan nga nahinabuhan mga Israelites nahinabu pinaagihan chance la. Kumbaga waray divine intervention, waray rabuligyan Ginoo, waray Ginoo nga gusto maghatag kaupayan para mga tao ay forces of evil manera gusto na karautan so karag nira i-oppose an idea nga sugaditon karag nira paniwalaon it mga tao nga waray Ginoo nga waray special protection waray dire protektado ang Ginoo ang mga Israelites. So para patunayan nito anira gimbuhat ginatake nira ang mga Israelites. So asya nito pero natin makukuhanan nga bisan man may mga butang nga bagan imposible buhaton kung may dangani usa nga tawo nga magbuhat iton natanan ng mga tawo magtitisting na pagbuhat iton asya ito nan an midrash or mga komentary nag-i-explicar nga example may da kuan bathtub nga nakalagkadin kuan mapasong nga tubig waray bisan hino nga gusto kumuan umambak iton kumarigo iton na bathtub kay siyempre mapapaso hera pero kung sa nga may saltikan ulo mapitik nga tuhan bathtub siyempre mapapasuan hiya nan maulan hiya tapos mapapaso hiya pagtikaya so pag sumakob na hiya pag sumakob na yung atuhan ko han bathtub nga may na kaladkad nga mapasong nga tubig siyempre pag sakob niya mapapaso hiya so ang tubig kay may naman external na kuan bagay nga sumakob so may iba ng kapaso magko-cool off an water agya iya may inabo makakita iba nga tawo
pitik gapan iba. Ang siya ito, gimbuhat nga maraot ni Kuwan, ni Amalek nga, asya ito maraot tindurong gimbuhat ni Amalek, han mga Amalek, nation of Amalek, kaya iraging ko kontra it Ginoo. After na tanan nga gipakita ang Ginoo kung gaano ka-powerful hiya, gaano hiya kaupay nga Ginoo, natanan iton, na ibanan ng kuan ba, na ibanan ng image ka powerful ang Ginoo, an iya pagiging maupay agi an iya image nga naamin sa mga tao nga nahalok ang mga tao ay agi ang gimbuhat ni Amalek, agi ang buhatan mga nasyon na Amalek. Sanglit ang iba nga mga nasyon asya na ninanhunong narakadlokan mga Israelites pati ang Ginoo. Sanglit asya itong forces of evil. Sanglit may mga nasyon niya na nga bisan kuwan karoy nera kontra hunit Ginoo, bisan maaram niya nga tamat Israel karoy nera didto umugupit mga terorista nga mga Hamas kay sugad dira ka mga saltikit ulo dira mga Amalek waray mga buot ang klase ning gusto mo nga magrayaklog it mga terorista kaysa it mga biktima. Kung it biktima na ato nga dahit mga terorista para paraon, ikaw kay kaugup kahit kuwan Amalek dito ka imulugod ging ko kontra imong kakalabang gipit mga kuwan nga kalabang gyap nimot mga biktima. Kung may sakto nga pamurubot it usa nga nasyon maintindihan niya timbubuhat it Israel ira duty obligasyon nera diri la hit ira nasyon kundi hit Ginoo nga kailangan nera protektahan ira kinabuhi para hit mga process of evil sugalit mga Hamas nga mga terorista. O shaiton nga mga tao yan na karuyag irrationalize it mga bagay-bagay para sa gimbuwatan mga nasyon na Amalekite na era ginatake nera ang mga Israelite kay gusto nera i-prove nga diri to ulit Ginoo, diri gin poprotektahan it Ginoo it mga Israelite ngan waray Ginoo nga karoyak magating kaupayan para mga tao kay hira waray Ginoo ngan hira karoyak nira puro karautan sanglit Ginoo pus nira it kaupayan it kan Ginoo it spiritual. So natanasad mga tao gap yan nga iba karoyak nira rationalize it mga bagay-bagay bisan diri man tuod. Shaiton ang ipagtigaman kita nga kailangan natin mahibaruan kung ano it kailangan pumili kita kung ano it tama ngan diri kailangan nat piliyon at Ginoo, kailangan natong piliyon at Israel kahit Israel asya it children it Ginoo, firstborn it Ginoo it mga children of Israel. Diri agit ira kuan merits but merits an era mga forefathers ni Abraham, Isaac nga Jacob nga mga sadiki mga righteous people. Paras kan Abraham 10 test aniya napasar bago na prubang Ginoo nga God-fearing person talaga iya ngan Abraham la angin treatan Ginoo as a friend. Sugariton ka righteous si Abraham. Kita galit mga kuan magkukuha ka kung gaano ka mga kuanan mga righteous and hira Abraham pati hira kuan Isaac nga ni Jacob tagod la kung anong hira maging buwat nga makuri so baron ba dere nasing nga kuan makuri maging holy and righteous nga tawo. Pero itkuan nga dahiton nga da itano ka pa iton it mo pa nga balita about iton diri nga ibig sabihin makuri it magisugad pero itkuan nga da it catch pero posible di kita ba kung saan kita magiging holy and righteous ng mga tao pero mas mo pa na life magtatry mo kaysa hit hindi ka magtatry tas mag-i-expect ka nga magiging kuwang ka
matadong nga tawo. Ngan, diri tuntuot nga kuwang ka, secure ka nga tawo, tas kuwang ka. Ano ka pa ito, maupay ka nga tawo, waray secure nga tawo nga kuwan, righteous it matat Ginoo. Masing ito sa nga kuwan. Kuwan hiya, diri ya religious, pero nice person hiya. Diri tuntuod. Kaya kung sumiringit na tawo nga, nice person tiya, kay itiya itong kuwan, ano ka pa ito niya, okay ito na iyet, lalaki to lalaki, ngayon babae to babayi, wow, nice person. Pero, kabaliktaran nito't karuyagit Ginoo. So, hinot yung Ginoo, what? Ito yung kalugaringon nila. Hasta nga di kitang mga tao din nag-aaram about it, Book of Truth, it Divine Book of God, nga Torah. Hinat masasabtan. Kaya nga Torah, di rin about kuwan la, mga istorya, mga balawrit Ginoo, mga instruction Ginoo. Hindi nga mga istorya, nagpapasabot ini para kita mahibaro, mga leksyon. Kaya in nga mga tao, asya lagipin mga tao nga, mga buhay na. Kung dati may mga arugante dati, may arugante na. Dati may pobre na. May reko dati, may reko na. Kung ano-ano, natanan, ang klase nga tao dati, asya lagipin niya na. Bagala itong babae nga, kuwan usa nga babae nga kada adlaw nag-iiba-iba't make-up. Pero asya lagapit yang nga babae. Ang tao dati asya lagya pero na katawo nag-iba-iba lang mga panahon, mga stylehan kada kuwan. Kita may nakuyap na isip kita at mga it way nga manulutan mga tao dati. Manulot dati. Dati covered, nagtitika lesit covered. Tas asya na hasta na kulang na lang maghubo. Kay mga abnormal na yan at mga tao, labi na't mga kababayinan, waray mga buot. Una-una, kaya ka magsusulot na ligot nga mga pamadong halos di ka nalang magsulot nga, lalagas ka naman, diri ka naman bata, kaya magsusulot yung gutoy nga short nga, lagas ka na, nga diri na ito sakto para tim kuwan, tiil. It mga bata, okay lang magsulot yung gutoy, kay gutoy pa man dira lawas, pero na nga dako ka na tim lawas, dapat isuot na yung gap dako para ikabot tim lawas. Pero gihit diri tama nga kuwan nasusundan nga mga immoralidad it tao bisin durit paano nira maximize it enjoyment it era mga mata ngat era mga utok it era ma-enjoy nira pleasure it era lawas it era illusion nga maging famous siya nga sige TikTok kung ano-ano puro na ay nako basta maraw talaga ito enduro kaluan na lang takido nga tagaan kita yung pamurubuotin sakto ultimo yan ang mga kalagsan waray na mga buot hain na simboluhit iyo pagiging lagas it mga gray nga iyo mga buhok kung ultimo ka mo nga mga kalagsan waray na niyo mga buot di na kang maaram magsagdon kay utro na ka muna sunodit mga passion nga diri mga siya nga haros na ipakita at ibugos nga lawas para kung magsulti na ligot na short na sunodit ng mga bugos nga lawas para mabubuligan ka ba itong pagsulot nimo kung mamatay ka asyat makakatalo sa imo ato bang Ginoo kung hukman ang kanang ato langit kasi nga oy Ginoo damo ba nagsuot ba akong sugad din since kuan ako since 50 years old ako nagsuot ako mga sugad ligot nga short mga sugad din so asya iba na itakon kuan itakon punishment there Asya mas grabe punishment ta emo labi na't mga mga kababayin dapat good magkarot kamuti pamuro dapat niyo una-unaong kung ano tama diri kung ano tama hit TV una it mga sick na tao nga mga fashion designer nga kung anong nga pinagkukuan nila nga i-exploit it utok it mga tao marang ka mga babayi kung iisipon niyo ito iyo kailangan di ba atensyon pero agit na iyo kuwan kagustuhan nga makuha at atensyon mga lalaki di na ka muna mamurubuot kung hanit boundary nga tubtub diin la kita makuan para kuha atensyon it mga lalaki tubtub diin
ikaw kailangan mo lahat atensyon ti masawa. Kung diri ka pa inasawa, di kailangan ni magsugad diton nga maka sobra-sobra ka para makaakit ka lang sugad diton. Iti maakit ka pares lot utok ka imo nga puro la pleasure it lawas giniisip buray espirituano nga kuan kinabuhi. Nganunaw na tanan nga spiritual as mas labaw hit kuan physical. Ultimo tim utok bisan nagi sa tim lawas ti kang ito din ti kang tim utok ti kang imo idea. Iti may idea nakakaptan nimo diri kay spirituano niton. Ibisan nga nit music ngayon papamatin nga nag-enjoy ka nakakaptan nim diri nababatian. It mga pagkaon spiritual food, it music nababatian, it mga smell, it mga perfume mahamot nim mga spiritual food iton. Pero pleasure it lawas, it nga kuan nga maraot nga kuan buruhaton kung di rin im asawa. Tapos ipagkakaon mga pagkaon kanan mga lawas iton. Labi na kung nakaong kay pagkaon katas di ka nagpapasalamat it Ginoo, di rin na i-elevated mga pagkaon. Una-una ang mga pagkaon nga iba nga mga plants nga mga reincarnation ng mga tao nga ginkanhit Ginoo nga para ma-elevate their spiritual status. Minsan gimpapadara ni nahihimo ra nga mga plants kung mga dati mo pinggan katapos naghatag kang pagdayaw with Ginoo about it pagkaon nga ging kakarawat it your spiritual status mas nagle-level up. So nabubuligan nimo ito nga mga reincarnated nga mga tao. Kita ng mga tao nga di kita maaram nga pero nakita ka base nag-reincarnate sa iba nga wala tagayin chance diretso na nga to kuan ginhinom or hakuan impyerno. So siya eton itak nadidirian light mga tao mga kababayin nga waray na mga buot hain nalat iyo mga buot sugad na laba ka mo mga kachip nga mga babae nga iyo kalipayan magpinan sulutonin mga showing nga halos bugos na nga lawas niyo gukuan ipapakita na niyo pero kung kala kung signong ka na nga ni sige ayaw na la pagbado paghubulubas na la sige daw kung may damasiging nga kuan babae yung susukit waray daw ano kay gusto't babae thrilling gusto na rin magpa-thrill magbakuan nga gusto nira i-seduce it utok it mga kalalakinan. So magano man ka mo ito nga kuan nga sikat kuan ka karsa ng public nga agian nga masinga ay grabe kung makakita utot name kung maguna-una ka ikaw may sala public ito ngayon kukuha ko okay lang kung dito ka tayong bugos nga kwarto pero bisan pangani maraot lagyapiton kay damo lagyapit mga espirituhanon nga nakapalibot ta aton kung makikita lang natin aton mga mata mahadlok kita sang it Ginoo ginsasadhan at mata para makita it mga diri sugad aton kay kung sugad waray nang nga tao mabububuhin mo upay kay pero minala mahadlok diri na makakaturog diri makakaon agit kadlok mapaparaning ngandoro sa kita nga mga tao pamurubot kita ngangal sa Ginoo at mga tao nga sugad ito diri maar magsulutin maupay paghatag kita ng respeto aton kuan lawas kitat lawas diri tag iya asat problema at mga tao kung isipon mo nga itat mga lawas tag iya naton pero tuod diri na tag iya tat lawas en nga mga lawas ginatag lang Ginoo barod lani barod ngayon nga lawas magiging tuna gapin kay tiyan kita tuna dat kalag tipakadto ha tipakadto lahat kay dito tao pangkuti pakain kita so sheton ya kaluyan lang kita Ginoo nga tagaan kita tama nga pamurubuot nga tagaan kita lamrag nga pamurubuot kita nga nakita mga suliton iya ko nangangalasakit sugod ditong kay nadiri ako paano't magiging tao magiging mga kalalakinan magiging maupay nga mga tao gusto magiging holy kung ultimate mga kababayanan nga sa syudad
halos ipakita na lat bugos nila nga kuan lawas. Tapos kung yayak na nila tanggal na lat na tanan wari masigi kay maawod, pero di rin naawod nga halos 90% nat nakikitaan. Abnormal gudindoro, abnormal. Sanglit asya dayon ko kuan nga kaluoyong kita Ginoo nga magmata kita, nga magtadong kita, magampo kita, nga magbaso kita at mga sala nga atong baguhon at aton mga ipamumuhat nga diri Asya. Labi na't kababayinan, dakot iyo epekto kay mga sunod magiging kag anak kamo, mga nanay kamo, asya gapit iyo bubuhaton iyo mga kuan, mga anak babayi nga mga lalaki sa papasunod da era, sugad nga klase nga utok, sugad nga klase nga asyeton, nga sugad nga hugaw, asyat iyo gusto ipasunod. Asyeton pagkuang kita, pamalandong kita kung ano sakto, ay kita pagpadaarhit na mga passion. Dito na siyet kuan Ginoo, asya nga Ginoo gintaganing clothing nga daman iba, tikang paggawa sa hakuan, Garden of Eden, kay di ba, wala para nakakaunang prutas, anira utok, pares pan angel, dire pa kurap, dire para maaram kung ano itamangan dire, kay era nakikitaan, holiness, hit creation it kalibutan, waray panera konsepit karautan, kinira nakikitan, puro nala kakuan, kaupayan, kaupayang Ginoo. Sanglit, tira nakikitan nga maraot ngayon it kuan, maraot ngayon it, ano ka pa ito it, uhubulubas. Pero ang pakaunera, ano yung buhat, tumagura diretso, ngayon gintabunan diretso nera mga private parts. Yung paggawas na rin Ginoo, gintagaan na rin special garments ang Ginoo mismo. Nagpapakita lang ito nga Ginoo, nagkikare about it, panlawas it tao nga, diri pakita at iya lawas. Pero yan na, okay na kuan, natanan technology ada na, madalat pagimot mga bado, kung ano-ano, imbes nga, dapat at mga tao mabadunin maupay na tanan, ito yung pambubuhat lugod at mga, labinat mga rekurekuhan, kabaliktaran lugod. Ano sa pa, kita at mga tao halos pan drawing at ira mga lawas, para ano? Asyat baton nga da, para ano? At makukuha nim, may makukuha ka ba ito sulit do drawingin ng bugos ng nga lawas, para ano? Gininugawan mula itim lawas, ginuhugawan mula itim mga lawas, kung gimpapakita ni itim bugos nga 90% itim lawas, drawingan mo pa, ipapakita nga sugad kahababaw itim klase nga utok nga dating utok, diri about standard hit mga kuhan, mga artista, mga rekuhanon, mga adik-adik, diri as standard ito nera. Kung ang standard ito nera, wow, pero kung standard ito Ginoo, boo, asya tawag ito boo, waray nera kuhan namit ang standard ng Ginoo. Kung standard Ginoo susundon, inirin bubuhat grabe ndoro crowd. Pero kung standard it mga cheap nga tao, mga adik-adik, mga kung ano-ano nga puro la kuan physical, pasado hera. Kay asa ito nera opropo dito nera. Ang kikirigtat nera nga to impyerno. Una-una, kasi nga mamatay ako din ako maabat kay wala taklawas. Tinawad wala nim lawas, pero kung nagiinop ka, bisan nagkakamala ka nightmare, itim lawas upod mo ba? Bisan para kalaka minuto nga nakaturog, kung magkamada ka nightmare, nagsasuffer kan doro gamit it imo sola. Nang di ka maarang mo minyayakan, puro kahit imo chutzpah, imo arrogance nga magkukuhang kahit kuwan, itim niyayakan nga di ka magsasuffer kay waray ning ko kung matay ka, itim kalag madudunot la. Di etong tuod, sangat kailangan magmata ka na. Nang kung karuyag mo talaga kuhan, maging maraot, full ko na, magkuhan ka na 100%, ayaw pag 50-50 nga, papakita ng 90% ng nga lawas, so drawingin ng bugos na lawas, tapos masalin ka nga, natulad ka Ginoo, yes, kada ko ng mga hipokrito, dito na siya, natulad Ginoo, o nagsusulutin maupay,
kung lagas ka na magsulot kay hilawig ka pang mabado diri nga kung lagas ka na asya gutim ag-aga ka pa nag-abnormal ka itim utok nangangalimot ka na pagsulot nga itim susulot ka ng bata it kahilapa ay ka magsusulot ng guti nga short nga parat bata mga passion diri tuntuod it mga passion para ito mga sick na mga artist mga kung ano mga fashion designer utro gapiton nga may mga problema at utok nga kita era mga na ginihimo nga di na maaram kung ano hira kung lalaki ba hira o babae hira asya ba tim susundon pangmurubol kita pangmalanong kita kung ano tama gan pag-ampo kita at Ginoo nga tagaan kita lamragan at panunaw na magbag-o kita nga sumunod kita tama ngan hinay-hinayon naton nga bagunat kalugarin mo hinihinag kita pagbasa it Torah it Book of Truth ibis tagaan kita depensa tagaan kita yung guide nga may baro kita mga leksyon it Torah kahit asya lagapinin ini nga Torah book for all times kaya ini nga mga kuan lesson di rin naluluma kahit mga tao mga karakteristik tao dati asya lagi hapya na kaya asya mga babayi usang nga babayi nga paliwat-liwatin makeup kada adlaw pero asya lagapiti ang nga babayi ang mga tao dati tob-tob yan na asya laghihap paiba-iba la asya la iton pagtigamang kita kaluyang kita't Ginoo nga tagang kita hilawig nga kinabuhi nga hindi kita kurang at panginabuhi atong livelihood nga tagayan kita maupay nga panlawas nga itaton mga anak maging maupay nga mga anak nga nahadlokit Ginoo nga antera mga panulot dapat kung ano it maupay parat Ginoo diri kung ano't maupay it matay tao kay kung susundon it matay tao mga ngatulak itahit karautan sanglit kailangan at dira nat sundon kung ano't karuya kita kuan kasing-kasing ngit at mga mata dapat sundon natin kung ano't Ginoo karugit Ginoo diri kung ano't at karuyag kay karuyag git Ginoo maupay it karuyag git Ginoo the best kay imagine nala kung yung makanganit Ginoo siya nit maupay para iya una-una yan naghimo na tanan na aton na tanan nga nibgus nga kalibutan tikang hang waray nothing to kuan na tanan na yan nga may na kita yan na Ginoo taghimo na tanan so kung opinion at Ginoo siya nit maupay 100% asya tot maupay waray question about kung question kung ano't maupay nga diri kung makat Ginoo siya at maupay ano't maupay hindi kita makakontra. Ano ka nga makakontra? Makakontra lahat opinion at Ginoo it may kuwan problema. Tiya kuwan ego. May chutzpah, may arrogance. O di kaya rasya. O di kaya evil nga kuwan tao. Asyat may problema. So, asya natin kuwan para siya na para yan ang semana. Para siya bishalak. So, dayawon ang Ginoo ni Abraham, Yitzhak, ng Yakob. Dayawon ang ngaran ng Ginoo. Labawhan na tanan nga ngaran kalibutan. Dayawon ang ngaran na niya makagarawom nga ginhadian. Tubtub kasta. Amen be amen.